أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. O wa muruna Allahu Taala maxa, a na tanga sitani toranga. A ken taga ho ayi, Alla ga ra tini baki nemanga. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء. Allahu Taala ti, axa habanu ga da yaxaru benu yaxi, axa kullen muku, xa maxa kun yaxi de. إلا ما قد سلف. Ma ga nta hu be ga dangi jahiliyan birendi, ken ken dangi, lenki dangi halle xa maxa me ɲa de. إنه كان فاحشة. Ken ni hiyayi, a ga ŋariɲa moxo buru, a ga ma ɲa. ومقتا. Ken ni hiyayi, Alla ga butta ŋura, an ga na ɲa. وساء سبيلا. Killen bono, ken ga ni ken ŋa de. Ayan xasabun ga ni hube ya, ko ɲi no ŋa من الأنصار. A toxo ni Qais. A haba fati. Na ɲi habe ɲaxe ke a siginten ni, a warjaxanten ni. A ken da ra muru, haben dan ke ɲaxe i na wutu, i na yaxi. Ken ɲi maxa ladai. Yaxare ke ri kata faren ŋa alayhi salatu wassalam, na moxon ko na dangani. Faren ti diga. Alla ga na hube ɲa. Alla da ke yanqandi. Nanti xa kullun muku. Axa haba ga da yaxare be yaxi. An ta gemme xa kunna ken yaxare wutu. Haben ga na wara ba. Walla haben ga fati wa. Amma tayne. Amma tugunne ke. Ken ta daga nan dangani abada duna kanon noxondi. Amma ni. An ga na ken yaxi su, an da harame ɲa, an da golli bure ɲa, an da na ken ɲa. Allahu Taala a butta ŋure. Jahiliyan bire de ɲa ɲana, dina li halle Alla ti sere su maxa ɲa. حرمت عليكم أمهاتكم. A ti axa manu, Alla da ku ɲaxu ɲaxa kamma, harame ya. Yaxaru benu yaxun paramunten ga ni yugon kamma, a he kamma na ku ɲa ko yere. An ga ni jate bane bane, 15 wani. Ku be ga ni ho hana ŋa, an pa ba ga da yaxare be yaxi. Ken palle an ken na ken yaxi, ken ni harame ŋa. Ken koni aya hana ke noxondi. Aya hillandi ŋa, a ra hillandin koni. A ti ken na axa manu. Axa na axa manu yaxi, ken ŋa xa kamma harame ŋa. Awa kundun ŋa, an mama, haben karan ŋa, saxen karan ŋa, ken xa na mayi. Ken ɲaxun nan kamma harame ɲa yi. وبناتكم. A ra axa ren ɲaxaru. Axa ren ɲaxaru ɲaxun ŋa xa kamma harame ŋa. Awa kundun ŋa, Alla ɲaxare le ɲaxare. Ko an kismar yaxare. Ken xa ni Alla ɲaxare ɲa yi, an ta gemme an na yaxi. وأخواتكم. A da xa yaxaru. Yaxare be an da wa saxe habe. Walla wa saxe. Walla wa habe. Ken ɲaxaran ken na ken yaxi. Harame ɲa nan kamma an ta gemme. وعماتكم. A da xa bayinu. An paba a xi yaxare. Yaxare ke be a da paba ga saxe habe. Walma saxe walma habe. An ken na ken yaxi. Ken ta gemme an dangandi. وخالاتكم. A ra xa nandinu. Amma a ru yaxare be ga saxe habe. Walma saxe walma habe. Amma an xasawa, ay an xasa mayiwa. Na ken yaxi ken ta gemme an dangandi. Ari hadisen noxondi farente alayhi salatu wassalam, الخالة بمنزلة الأم. Amma yaxare, ken da amma so an bana. Ay yaxun ŋa an kamma harame ŋa. وبنات الأخ. A da ŋa xi golle ɲaxare. A xi go be ga ni, an da na saxe ayi. Walma xa na habe ayi. Walma xa wa saxe habe. Ken ŋa xi go, a re ɲaxare. An ken na ken yaxi, an ta gemme an dangani. Awa kundu ŋa xadi. Ken xa re ɲaxare. An kismari yaxare ɲa ken ŋa, ken xa yaxun ta gemme an dangani. وبنات الأخت. A da ŋa xi yaxare le ɲaxare. Yaxare ke be an da ga saxe habe yi, walla xa wa saxe, walla xa wa habe. Ken ŋa xi yaxare. Le ɲaxare ga na maxa, ke le ɲaxare ta gemme an na ken yaxare. Ken ŋa tina ŋa ti nega. A nega na ŋa, a le me ɲa ni. An ta gemme an na yaxi. Awa kundun ŋa, a ken xa re ɲaxare. An kismari yaxare ɲa ni ken ŋa, ken yaxun ta gemme an dangani. وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم. A da xa manu benu ga da xa sugundi, kun xa yaxun ŋa kamma harame ŋa. Yaxare ke be amma heti, aman cara, xa gellan tugunne i dan kinai, a dan cugundi. An bira xatinga, an ta gemme an na ken yaxi, ken xa na mayi. وأخواتكم من الرضاعة. A do a xa xi yaxaru gelli sugunde ŋa. Yaxaru benu, a xa di ga na yaxarin banan konbon cugu, kun yaxaru xane, a xa xi yaxaru ɲa ni. Xa gidan yaxaru, maxa xono yaxaru, kun yaxun ta gemme xa dangani. Ari hadisen noxondi, a Muslimu noxondi, faren da ko alayhi salatu wassalam nanti, يحرم من الرضاعة ما يحرم من النسب. Damben karan ŋa ho ho ga haramini, sugunden karan ŋa ken ŋa haraminan kamma. Ken misali an na famu, yaxare fo weran cugundi. Ken na mayi. Amma ga harami moxo be de, ken xa haraman kamma kundun ŋa. Ken yaxare be ga ran cugundi, le yaxare ga na maxa, a ga ra ken cara, ken le yaxare xa haraman kamma. Comme an ga yaxare nga haraman kamma moxo be. Awa kundun ŋa, yaxare ke be an da su ga ra yaxarin banen konbon cugu. Ken na ŋa yaxare ɲa yi. An ta gemmana na ken yaxi. Ken yaxara yi, a ga nta saxe yi, a ga nta habe yi. Mais an ken da su da yaxarin bane a konbon cugu. Ken na ŋa yaxare ɲa yi, an ta gemmana na ken yaxi. Awa kundun ŋa yaxare ke be an ga ra konbon cugu. Ken gira yaxare ma xo na yaxare, ken nan ke nan diya yi. Hiya laka khala. Yaxare ke be an ga ra konbon cugu. Xo na yaxare ga na maxa, an ta gemmana na ken yaxi. Gini yaxare ga na maxa, an ta gemmana na ken yaxi. Ken xa na mayi. Awa kundun ŋa. Yaxare ke be an ga ra konbon cugu. Ken kina. Ken kina. Xo na yaxare ga na maxa, ken nan bayyai. An bayyene ken ŋa. An ta gemme an na ken xa yaxi. An da famu, yaxare ke be an ga ra konbon cugu, a kina, xo na yaxare ga na ken kine maxa de, ken nan ken bayyai. An bayya gane, an ta gemme an na yaxi. Awa kundun ŋa, an ga xi gobe. An da su da yaxarin banen konbon cugu. A xiyani, a ga nta saxe, a ga nta habe, mais an da su da yaxarin banen konbon cugu. Ken le yaxare, an le yaxare ɲa ni, an ta gemmana na ken yaxi. Awa kundun ŋa, yaxare ke be an da ga ra konbon cugu. Yaxarin banen maxa. Yaxarin banen da konbon kina xa su yi, an ken da ken ŋa. Ken ŋa xi yaxare, le yaxare ga na maxa ga ra ken cara, ken yaxun ta gemman ken dangani. Ho ho dambe ga haramini, damben karan ŋa, ken ŋa haramini sugunden karan ŋa. Sugunden ŋa yaxarun na tu. I ni haqiren toxo di. Kube ga talle me an na maxa sugundi. An ga na sugundi xa, an tuyi, an cahe. A do hubenu ga n xawana me yaxi, a na tuyi. A do hubenu ga n xawana me yaxi, a na tuyi. Tuwanda ko nanti, sugunde moxo ndambe suwani. I gono xara ko nanti ayi, ma yaxare na lemine ke sugunde a ta sikko. I gono xa ta yi, ma ta karago. Diga musu, dalle ŋi su ko manten ŋa. Xa diga lagare ke, kiɲa sembenten ni. Hari hadise noxon di, a Muslimu noxon di. Aisha radiyallahu anha, ken da ko nanti, sugunde ɲa, ta tammu, ken ŋa na ɲa. Haramun na ko ŋa ɲaana ti ken ŋa. Alla da ken girindi, na ɲa karagoy. Ken karago wa jabatinten ni. Ken diga xanne hankan na ken ɲa di. Yaxare ŋa an ga na lemine sugundi. Ta karago ŋa timme. Awa an da ken sugundi. Haramun na ko ŋa ɲaana an do ken naxa. Ono haqiren toxo ke di, yaxaru ni haqiren toxo di moxo. وأمهات نسائكم. A do axa yaxun manu. An yaxen ma, na ken yaxi ken ni harami ɲa yi. Awa kundun ŋa an yaxen mama, a ran ken mama, ken xa harami an kamma, saxen banŋen ŋa, haben karan ŋa. وربائبكم اللاتي في حجوركم. A da xa xorondiro mun ŋa, ku benu ga xa kanun noxon di. Ken mana ŋa nu biya, yaxare go an da yaxi, a do le yaxare di katan ŋa. An ya ga da ken cara igo igo a maxa. An ga hati na ma yaxi, ke le ɲaxare be ga xorone an maxa, ke ɲaxu an kamma harami ŋa di. Ke le ɲaxare, a xoran ke maxan kandiwa, a ma xoran maxan kandiwa, an ga hati na saxe ɲaxi ke, a re ɲaxare ke yaxun ta gemanda ŋa ni. Ke ɲa ni wa raba'ibukum, a xorondiro mu. Awa maxa kan noxon di wa, an ta maxa kan noxon di wa. An ga ra saxe ɲaxi ke, a ke ɲa an kamma harami ŋa. A ken parame an kamma abada abada. من نسائكم اللاتي دخلتم بهن. A da hatan panci. A ti axa yaxaru ku benu xa ga ro tiya de. Xa ga ro tiya. An ke lo ti saxen ŋa lemmen ke, ken parame an kamma. فإن لم تكونوا دخلتم بهن. Gella xa ma ro ti saxon ŋa, saxen ŋa an da muruwa. Awa yaxun citi, ken palle Alla wara. Ken ke, a ke ma ɲaxani, a ran ke le ɲaxare, an na ke muru, an na ke ɲaxi. فلا جناح عليكم. Junubun ta xa kun kamma, xa na lemmu ku yaxi, le ɲaxaru ku yaxi, gelli sarana yaxaru ku xa ga ra yaxun citiya ni wara, a xa ma ro tiya. Xa an da ya, le ɲaxare ŋa an ga ra ke ɲa muru, yaxun citan da naxa, an da ke ŋa ra. Saxen ta gemmanda ŋa ni. Abada, abada. وحلائل أبنائكم. Ala xare ɲugu ɲaxu. الحلائل جمع حليلة. والحليلة هي الزوجة. Alle ɲugo ɲaxe. Ken parame an ken kamma ha. الذين من أصلابكم. Kun benu ga bugu a ga hallan xoten di. An ɲi mare ɲugo ni an ga ra sara, a bugu an pallan xoten di. Ken ɲugo ni yaxare be yaxi. A ga na ken yaxare wara ba, walla a fatiya ba, ken yaxare yaxun nta gemma an ke danŋa ni abada abada, an ken pabe ke. وأن تجمعوا بين الأختين. A ga na a xiyaxarun pilli me kahuma me ya, yaxu banen di, ken nta gemmene. Yaxaru hilli. A xa xungi do me naxa ni, ti sugunden karanŋa, walla damben karanŋa. A ga na kuncu yaxi do me, i hilli su hay kun pilli yaxi. I na me ɲa maxa kacci banen ŋa, ken ni harame ɲa yi, ken nta gemma an danŋa ni. إلا ما قد سلف. Ma ga nta be ga dangi jahiliya ndi de. Sado dina ŋarini, i ɲi ke ɲaana. Yaxaru hilli, an na ɲi wa saxe habe, walla wa saxe, walla wa habe. Yugu bane ŋa an na kun yaxi, i hilli su wa maxa, wata i na xunti. Ken nta gemme ha. Dina li halle, Alla ti ken na ŋare, ken nta gemme. إن الله كان غفورا رحيما. A ga na tu nanti Alla ni yanpana, hinnana ni. Ko be ga dangi a ga maxa jahiliya biren di, wa ken yanpana a ga maxa. Lenki dangi halle sere su maxa ɲa, a yaxaru be da kun kahuma me, ken nta gemma an danŋa ni. والمحصنات من النساء. A do yaxaru ku benu ga kiinanu maxa. A ti المحصنات, yani yaxaru benu yaxinten ga ni. Yaxarin yaxinto, kun nta gemma a ga danŋa ni de. A ti من النساء, a ra ken ko a na bangandi, na hatan pancin ka hay. Yaxaru benu yaxinton ga ni, i wa kiinanun kaccen ŋa. An ken na ken murtindi baga kiine ke maxa, na ken yaxi, ken nta gemma an danŋa ni, ken ni harame ɲa yi. إلا ما ملكت أيمانكم. Ma xa kittun ga ra be mara de. Xa ga na jihadu ɲa, a ga ra kahirunun gaja, a ga ri yaqulla diya. Kun yaxaru xoni, kun daga ga danŋa ni, kun na xa kuma yaxaru ɲa yi. A wa gemme kun yaxaru, i ɲa ga maxa, a ga na daga le maxa ɲa tiya. Mais ken ɲaana بعد الاستبراء. An na istibari moru, ken mana ga mana hari xasu bane ɲa, a na lada ŋari, nanti noxon tay, ke bire ŋa daga an danŋa ni ken. Yaxare a ɲi go maxa, yaxuyi, ken ɲi go an da yaxi, a da ken ɲi go hana, na hate, i na hate ti kalle ya walla warande, an ken na ken yaxare yaxi, na noxon toxay, ken nta gemme de, ken paramte yani, ken ŋarini koni kane. كتاب الله عليكم. Alla kitaben pay kina ga ra saha kamma. Ken mana, yani Alla farla ŋa ga ra farla ga kamma, nanti ku yaxaru, a ga maxa ku yaxi. An na ku yaxun toxono ŋa, ken ni wajib ɲa an kamma. An na ku yaxi, ken ni harame ɲa yi, kun ni tanmu do karago wa yi. وأحل لكم ما وراء ذلكم. I da ho daga an da ga danŋa ni hu be ga ni ku tana ŋa de. Hu benu ga harami kun pay kunu ku wa yi. Mais hu benu ga yiti ku ya, kun daganten ni. Xa yigonu wa no ŋa, kun xa haraminten ni. Ken ni maniya, الجمع بين المرأة وخالتها. Yaxare ŋa na yaxi, a nan di na ken xa ka hay. I hilli wa maxa tay na xundi, ken nta gemme. A ɲaana kan moxo. Bane ŋa maxa, bane nta maxa. Xa ni hilli ko home, ken nta gemme de. A wa kunnu ŋa xadi, na yaxaren di bay ko home, kacci bane ŋa, yugo bane maxa, ken nta gemme. Ken nta gemme. A ɲaana bay ŋa maxa, a yaxi go kere ɲaxaren nta maxa. Walla a yaxi go kere ɲaxaren ŋa maxa, bayin ke ken nta maxa. Xa ni hilli ko home ya, faren do kaba ke ŋa alayhi salatu wassalam. A ti xa ga na ke ɲa su xaba xa sumpun kutunu. A wa kundu ŋa, yaxare be ga iddan noxondi. Kalle iddan noxondi. Walla walle iddan noxondi. Idda ma timme hilanna. An ken na ken yaxi, ken xa nta gemme, ken ni harame ɲa yi. A wa kundu ŋa, والملاعنة. Yaxare be, a do kiinen ga da me langalla lemmaxu. Ken ga do koni suratu Nuru noxondi. Yaxaren do kiinen ga da me soxi. I ga nti yaxaren danŋa ni, an da n ke noxo, n ke noxo heti, jangalle me ɲaani. Yaxaren ta n ke ɲa noxoni ken ŋa. I da me soxi. I kiɲa alqadi kiti kutana ŋa. Mi ga me langana, yaxun kituro me naxane, ken yaxare wa haramini kiine ke abada abada, an taxa sagene katta yaxare. A wa kundu ŋa, yaxare ŋa ŋa na yaxi, na wara. Na wara ta sikko, ta sikko n timme halle, ken yaxare haraman kamma, an ta gemmana ken yaxare. Ma ga na ke igo i ken ŋa na wara de. A wa kundu ŋa, yaxaru na xa tuwa maxa. Na karagandi ka hay, ken ni harami ɲa, ken nta gemme. Ku su ni harami ɲa, igon kamma. Ku be ga ti harami ya, ken ga ben, ken peta ken ŋa. A ti hoho ga ni kutana ŋa, Alla da kunde ga nda xara ŋa ni. Ken misale, an ta xalle ma, ken di yaqqe ŋa ra, an na ken yaxi, basi nta ken ŋa, ken digante nan danŋa ni. Walla men janŋe, a di yaqqe wara, an ken na ken yaxi, basi nta ken digante nan danŋa ni. Walla an pa tugunne, walla an pa xoore. Ken ɲaxe a da wara. Walla a fata an ke lemme ke na ken ɲaxi. Basi nta ken, ken daga ten nan dangani. Walla nega, a yaxe a da wara ma a fata an ke na ken ɲaxi, ken ma harami. Kusuma harami. Kusuma harami. Xa an ga tu nan ta an ga na ɲa su, i wa an toxo bonondini, i wa an bexu bexunu, i wa an maxanci hene, i wa an tuhuma, tuhuma burenŋa. An na toxo no ŋa. An na toxo no ŋa. Hadamarenme ni toxon tanga, ni horaxun tanga, ken ni wajibi ɲa yi. Arno famundi, arno wara killi siren kamma. أن تبتغوا بأموالكم. Axa na yaxaru muruta axa na burunŋa. محصنين. Axa kunna ɲa yaxanoyi. غير مسافحين. Axa maxa ɲa jenanoyi de. Ne yaxarun daga axa dangani, axa ni muruti na burenŋa, an na hutan pon bugandi. Yaxu sabuda. Xa an ke yaxare laga an ga na buren kinne jene kille kamma. Ken ni harame ɲa, ken ta gemme de. An ga yogonu xa ɲini lenki, i wa tu nanti jene ni harame ɲa. Yaxare ŋa i na daga. A wi maxa, jene ŋa, jene ŋa. Miga len cari ken noxondi, lemu hidi sikki. Ken paliti wa ken ɲa na yaxuyi. Ken na nan canga ti Alla dina ŋa. Alla sare ŋa na ken loxon. Awa sere su ndi korosi ken ŋa. Jahilinu golle ɲa yi, a do jahilinu golle. Sere su an ga ni silami, an na maxa ken ɲa de. An ga hube ɲaana yaxare ŋa na linŋa nda bire su, an na muru soro ŋa, yaxun na sitanda naxa, an na ho tampon bugandi, an na yaxi. Xa jeniye, ken ta gemme. Arno kisay. فما استمتعتم به منهن. A ti yaxaru benu, xa ga na daga lemma ku ɲa ti kun yaxaru ya. فآتوهن أجورهن فريضة. Axa ni hu tampon kini ya. Alla da ke ɲa farle, axa kun kamma de. Kube ga ni muradu ŋa, nanti an ga ra yaxare ɲaxi. Daga lemma ku an da ke mutu tay. Ke bire ŋa hu tampon ŋa kama wajibi ŋa an na ken bugandi. Xa ga nta aya ke yi, an ta kamma na ko nanti nikahul mut'a. Daga lemma ku yaxu, nanti ken dagante ni, an ta do ken ŋa de. Ken dagante heti. Ganni ŋa a ɲi no ŋa, ken palle Alla da girindi, faren da girindi, alayhi salatu wassalam. Yaxun ke ɲaana abada abada. An ŋondi xari ŋu. Xaranti na ɲaxi. Uccinne halle na ŋara, ken ta gemme, ken ta gemme. Digame ke muradu ŋa nu hebe ya, xa ga na yaxaru ɲaxi, xa ga ro tiya, daga lemma ko pe xa da ken kita, awa hu tampo ɲa kama wajibi ŋa. Gelli ga ra tambolla ŋa, an ga na kita kota su, an na tuga. Gelli an ga ra tuga, alhamdulillah, an da wajibi mugan xanne ŋa, an da farla ɲa. Hay gono ko wadi, i wa hu tampo lon ya tambo ŋa. I na bara tugana, sino mani me, sino mani me. A, sere su ndi korosi ken ŋa. An ga na bara tugana, ken ni jene ɲa yi. Arno tangay. ولا جناح عليكم. A ti junubu nta xa kun kamma. فيما تراضيتم به من بعد الفريضة. Xa ga ra tugo ɲaxa me na ga ti duga lemma ku ŋa. Ken duga lemma ku ni maniya. Axa dunŋe na ho bugu, ho tampon pakke ŋa. Walla axa dunŋe na ho kahay. A koni halle, basi nta ken ŋa de. A ga ra hu tampon ko, a da ken xiranti alfarida. Sabu hu tampon ni wajibi yaxun noxondi. A ga ra hu tampon koni na nuguta, ken palle xa na ntora ke haqqe bugay, basi nta yi. Walla wana honne ka hay, xa ga ma ken kamma, basi nta yi. Mais be ga ni basi ŋa sa, na lada nga bondi, lada bure, na mena bure bondi kundunŋa, de pasi hu, ken nta gemme de. Hu be ga ni wajibi, ken ni hu tampo ke ay. Ken ni hu tampo ke ay. Xa ga na haqqen koni, halle axa toxo na honne bugay, walla na honne kahay, axa su gemu ken kamma, basi nta ken, ken diganten ni. Hu tampo ŋa ken pentay. O danga yi nanti, وآتيتم إحداهن قنطارا. Yaxaru ku xadi yaxi, naburu gabe xa da ken kini ya. Hu tampo ŋa ɲaana naburu gabe ŋa, a diganten ni. Mais hu be ga na ho siren ŋa, sunnan gollen ŋa, a ga na hu tampo ŋa, a ga na ɲa Alla haqqe. Xa na ɲa Alla haqqe. Mais na hu mundi moxo buru. Ken gemu te heti, ken ŋa yaxun barken bugandini. إن الله كان عليما حكيما. Allahu Taala ni tuwaana yi, gemundindaana. ومن لم يستطع منكم طولا. A ti sere be ga xa kundi, a ga ma banna ko kita. أن ينكح المحصنات. A na horo yaxaru ɲaxi. المؤمنات. Kun benu tonŋonden gidi. فمما ملكت أيمانكم. A ken da ŋa ni, a na yaxari yaxi ga kuma kundi. Komi yaxari ŋa na ken ɲaxi. من فتياتكم المؤمنات. Illa ga komo yaxaru ŋa ku benu tonŋonden gidi. A ti sere be, an ni hore go ɲayi. Xa na buren ta maxa nga hore yaxari yaxini. Komo yaxaran da ken kita, an na ken ɲaxi. A ɲa komo yaxare, tonŋonden ga di. والله أعلم بإيمانكم. Allahu Taala wa xa kun tonŋondiyen tu de. Tonŋonde be ga xa kun maxa, a ga do komo yaxaru ku Alla wa ken tu. A ga hatina ɲa mumini yaxare. Nanti komeni moxo moxo, an ken na yaxi, Mani sabura, naaburen nta maxa n ga hori yaxare ɲaxini. بعضكم من بعض. Axa yigo bugu yigo di. Ken mana, axa la silin silin noqu baane ke yi. Axa su habani Adama yi, axa su mani Hawa yi. Alla xoni kita yi, a ke ɲa komi. Kuma ko kiriya. A mi diga, a ra gilli ga. Yo, hore dépassé ga nta maxa, hore yaxare naabure ga nta maxa, komi yaxare ke a diga nda naxi, an da soni hadamaren baane ŋa. فانكحوهن بإذن أهلهن. Axa ni yaxi ti i dunkonun lunŋayen ŋa. A ra sartunun ka di. Sarti hana ga no be ti tonŋondiyen ga di. Sarti hillandi. A dunkonu kun nan dunŋe. Ken mana, komi yaxare ke, a kama ɲugon nan dunŋe ti yaxu ke, ken na kina ŋa yaxundi. وآتوهن أجورهن بالمعروف. Axa ni hutanpon kini ya ti moxo siren ŋa, ken ni sarti sikkandi ŋa. Xa na hutanpon bugandi, hutanpon ke xa na bugandi a timmante ti yonki linŋu kinne. محصنات. Kun komo yaxaru ɲa, yaxaru ya i gi duna baka jene ŋa, muhsanat. A ɲa komo yaxaru i gi du tangana, i gi du ragana, jene ŋa i ga nta ke monde, i ga nta ke ɲaana. Ken ni sarti naxatandi ŋa. غير مسافحات. I ma yaxaru ga jene ɲaana de. A ra kona xotondiya. A ti muhsanati. Yaxaru ni i gi du tangana de. A ti ken palle غير مسافحات. Amma ga ɲi ga jene ɲaana, fo xiya, amma ga ɲi i ga jene ɲaana. I ga na ken ke ɲaana, i yaxun ta gemme ga dangani ha. I ga na ɲaana bangayendi, walla huqendi, a su an bana, xadi toxono ŋa. ولا متخذات أخدان. Amma ga ɲi i gu gi maxa menja ɲugu. Kun na jene ya ti ya huqendi, ken na maxa ɲa de. Ande yaxare be ga ni menja ɲugu wa maxa. A do ken ŋa doyeme, jenen killen kamma bire su, gundu yaxe maxa ga jenini. An ga na ken to, an na maxa ken yaxi ha, an na toxono ŋa. Mais an na komi yaxara yaxini, ou bien gi du dara na ga nta jene, an ta ɲa huqendi, an ta ɲa bangayi. فإذا أحصن. A ti kun komo yaxaru, i ga na ro yaxun ŋa, i ga tange ti yaxun ŋa. فإن أتين بفاحشة. I nda hi bari ɲa kiɲa ga ni jeniyen ŋa. فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب. Xon taxanden ŋi kamma yangan xatayen ŋa, ke be ga hori yaxarun kamma. A ti komo yaxaru ku, xa ga ni yaxi, ken palle ri jeniyen ɲa, a ga ni yangan xata. Ken ni kan ŋa. Hori yaxaren yangan xatayen taxanden ŋi kun kamma. Hori yaxaren xallen ni kan ŋa. Hori yaxaren ŋa an ke nda jeniyen ɲa, an ma ri yaxu hilanna, an nan xawa nan katiya 100 jane. Awa, komo yaxaren ŋa, ken nan xawa nan katiya 50 jane, a yaxi halle. Kallen ta ken xallen di. ذلك لمن خشي العنت منكم. Alla ti a kun na komo yaxaru ɲaxi, ken carti ɲa hay ken ke de. Ken na sere ɲa da ŋa na hu be ga kanu jeniyen ŋa. Hu be ga ni العنت المشقة, tampiyen ŋa. An ga na kanu tampiyen ŋa sa, ken ni an na maxa ro jeniyen noxon di. Awa ke mande an ga na an na komo yaxare ɲaxi. وأن تصبروا. Axa kun nan cabari, xa maxa komo yaxaru ɲaxi. خير لكم. Ke ɲa pasamunte axa kun dangande. Mani sabada an ga na komo yaxare ɲaxi, an ken pore go ke. Lemme ke be a ga sarna dangani, kome ɲani. Koy sa xa kome ŋa moxo be. I hilli suwa ɲaana kuma ɲugo ke a xalle. An ken ke, lemme nta maxa. Yaxare ke do lommu ko sini kuma ɲugo ke a xalle. Ken cabari an nan cabari, an na maxa. An ga na naabure kita, an na yaxi ken di, horo yaxare. والله غفور رحيم. Alla ni yanpana yi, Alla ni hinnana yi. A ga ra kome kibaaren kona hatan panci, nanti an ke ɲugo ke, an ke pore go ke, an na kome yaxare ɲaxi, a wa gemme. A ga ra kona hatan panci. Ken ɲa biran be, koma xun ga di. Jihadu na ɲa, o na kahirun ki laga, o ni riti, o ɲa no moxo kome. Xalen ke ke, ho ho widu maxa, a sunu hore ɲa yi. An ga na sere su ŋari, yaxare ga ni. Tonŋonde ŋa maxa, Allan kanne ŋa maxa, xalasiye ŋa maxa, an ɲaxa lemani, an na yaxi. Arno famun. يريد الله ليبين لكم. Allahu Taala wara murana bangande ɲaxa kundangani. ويهديكم سنن الذين من قبلكم. Na xa kanda soron killen ŋa, hubenu ga danga kun kane de. Annabi ɲimmo ku, xefaru ku, hubenu ga danga kun liyen kane sa. Alla na ra muruna, na kun kille ke na ken banganda ga dangani, nan taxa na ken tera. Hube ga ni hisire ŋa, hi deganinte ŋa, a na ken ko xay. A ga na ken ɲa. Hube ga ni hi haramunte ŋa, a na ken bangandi, nan taxa na ken toxono ŋa. ويتوب عليكم. Allahu Taala wara muruna, na xa kun tubi laga. والله عليم حكيم. Allahu Taala tuwana ni, gemdindana ni. والله يريد أن يتوب عليكم. Allahu Taala, a wara muruna, na xa kun tubu laga. ويريد الذين يتبعون الشهوات. Yemmu ku be ga tokkini yonki lungun batte, الشهوات, yonki lungun. I wa tokkini ke ɲa batte. Kun na ra murunuwa, أن تميلوا ميلا عظيما. A ga ɲenge, ɲenge xoore ya. Ken ni kono wa, Yahudiyanu, Nasaranu, kafirunu, golli bur ɲaŋanu. Kun kunna munda, a ga kunna ɲenge. I wa ɲenge ndi, a ga n kaya ɲenge noxondi. I kunni soro ayi, i golle jeniye. Jenen ti kun maxa hibure. I na munda a ga kun xa ɲenge, a ga na jeniye ɲa. A ga kun ɲugu manu, a ga kun ɲaxaru manu. A ga dina ŋa, a ga kiba jeniye ŋa. Xa i na munda na xa wara jeniye noxondi. I na xa fitina, fitina xempe. I wa munda na xa ɲenge ndi. Xa na hay, xa na xa haqiren toxo dudi. Kun benu ga na xa xonno ŋa. I ga tokini yonki lungun batte. I ga xa hutunu katta jeniye ŋa, Alla kuta ŋa, xa na xa du korosiya, i maxa xa sankundi, i maxa xa milan baka tonŋu killen kamma. يريد الله أن يخفف عنكم. Allahu Taala wa munda na hinu ɲonda xa kun kamma, ken cabura ra kite ke, na kona hatan panci, na noye ladi, yaxaru be no an ga n xawani yaxi, i gabunni xempentiya, xofandambe, tonŋonde nga di, Alla n kanne nga di, a wa gemma na kun yaxi. Ku benu ga ni harame ŋa an kamma yaxarun ŋa, kunni banan banan ŋa yi, 15 wa ni, donc ar hinne wondi. وخلق الإنسان ضعيفا. Allahu Taala da hadamaren men taga a lampunte. Hadamaren men lampunte ni ha. A lampuyen ken ke. A ri moxon nan gaba, a yaxen nan gaba. Watte ga na kita, a na lampu lampu yaxen pe. Dulle ga na kita, a na lampu lampu yaxen pe. Hadamaren men lampunten ni, a ra ta yi karini bakka yaxare maxa, lampuye sabu. Nan kari bakka yaxare maxa, a ra nta yi, lampuye sabu da. Ken cabu da Allahu Taala, a da daga nda ga da ŋa ni, a ga na yaxaru ɲaxi yaxu kille kamma, a ga maxa yaxaru laga jeni kille kamma. يا أيها الذين آمنوا. Ken palle a daga kuɲe muku benu ga tonŋondi. لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Xa maxa xa naburu ɲigame maxa, me naxa ti garen ŋa. A ti بالباطل, ti garen ŋa. Ken ga no hibiya haramin killen ŋa. An ka palle ma naburen ŋa, na fayi, walma na bosay, walma na nambara. Ke su ni harame ɲa yi. Ken ta gemme. A ga ma kinan ŋa, a ma daga an dangandi. إلا أن تكون تجارة. Manda yi jagunde. Jagunde xoni killen kamma, an ga na kita tonoyi. Ken tono ken dagante nan dangani. عن تراض منكم. Ken na ɲa duŋaya gella xa yi. Jagunden carti ŋa no hibiya, duŋay, karon pillisi. An ken be ga dengani yo ken ŋa, an na duŋe ti gaga denga. Kal sugu men xa be ga ni, a ga n duŋe ti yo ke ko be ŋa, an maxa. Xa bana bana forcé, ken ta gemme, ken ni harame ɲa yi. ولا تقتلوا أنفسكم. Xa maxa xa du kari ha, i ti ken mana ga no biya, maxa an ka palle man kari. Ken mana ga ni biya, an ka palle man naburen ŋa, an na haya, an na toxono, an na latay. An ga na naburen ɲiga, ay guwadi, ken na toro, ken na toro. A na kori sabarni, a na kori muɲini, a ni du kari. A wa ɲa nda kari ha. Xa maxa ke ɲa. I da ke ɲa mana ŋa. I da mana ko nanti xadi ولا تقتلوا أنفسكم. Xa maxa xa du kari. An na maxa du kari ha. An ga na du kari. Laxara kota warini. Gella an kota ndari. An ga yimben noxondi. An ga ra du kari tu hubeya. Gelli labu a ga ni, maraha ga ni, husina ga ni, Alla wa kellitini. Na ɲanga xati ŋa, yanga xati poxoten ŋa. إن الله كان بكم رحيما. Allahu Taala ni hinna na taxa kunŋa. A wa hinna na xa yi. Ken cabu da, hube ga gemmara ken ka ga da ŋa ni, hube ga nta gemmara ken ko nta ga na ken toxono ŋa. ومن يفعل ذلك. Sere su an ga na ken ɲa, Alla ga da an kaba hubiya an ken da ken ɲa, nan ka palle man naburen ɲiga, walma nan ka palle man kari, walla an da du kari. عدوانا. Toɲaŋunde sabu da, ke mana ɲa, an dangi haqqen di, an da golli buri, an da harami ɲa. وظلما. وظلما, a da du tore sabu da. Du tore golle an da ken ɲa. فسوف نصليه نارا. Ken kaman ke Alla Taala ŋa dono imme noxoni laxara kota di. Bara du ga no hibeya, Alla ga ta no hibe toxono ŋa, an bara ken toxono ŋa, an da ɲi me a kari, man da sira kari, man ka palle man nabura an da ken ɲa gare ya ke maxa, an ga ra hibe ɲa, ke golle ken ken ɲa, العدوان, xonna ko an ga ra ɲa. Ke golle ken ɲa, الظلم, du toren golle an ga ra ɲa. Awa an da hiɲe be ga nta gimma Alla Taala. Laxara kota warna wallo na yimben noxondi, an ga yimben noxoni, an ga yimben xaten noxondi. وكان ذلك على الله يسيرا. Ken nan no Alla da ŋa ni de. An den digan xanne ɲa ni. A ga konno, nan tinga Alla Taala, ŋa na ka hubi, a ga na ken toxono ŋa. Xa ga ma ken toxono ŋa, ŋa na tinga ga ya gan xatana, leway ken ɲaana. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه. Gella ga na junubu xoro ku toxono ŋa, kumbe nun ke Alla Taala ŋa da xa kaba kunŋa. نكفر عنكم سيئاتكم. A ga junubu cunnu ŋa, ŋa ku ɲampana xa maxa. Junubu nu kuni hillo ay. Ho xore ŋa di, ho tugunnu ŋa di. Xa ga na ho xoro ku toxono ŋa, ho bu junubu ŋa ku ɲampana xa maxa. O be ga ni ho xoro koy, i nga ba. I go nda ko nan ta wa kiɲene 70. I go no xa da ko nan ta ko ke ɲimme. An ga na jaate, a gabe ni moxo siri. Kun junubu xore, xa ga na kun toxo no ŋa, nke Alla faaren ŋa junubu ku ya bana. Junubu xore ɲugo a ni na seren kari. Junubu xore ɲugo a ni jeniye ŋa. Junubu xore ɲugo a ni fayiye ŋa. Junubu xore ɲugo a ni hayinde ŋa. Na kin hayindano ŋa. Junubu xore ɲugo a ni salle ŋa na dugundi ma waxati ŋa buga maxa. Junubu xore ɲugo a ni na mini sunxaso noxo an ga ta sumunu. Junubu xore kun gaba. An ga na kun toxo no ŋa, junubu cunnu ku Alla ku ɲa para maxa. Junubu cunnu ku ni kan ŋa. Xoy wandi yaxare ŋa na ken pay. Walla nan kite kini wandi yaxare ŋa. Walla wandi yaxare ŋa, an ga kara ŋa, xawa masala ɲaana, masala liŋu. Ku su ni junubu cunnu ɲa yi. An na maxa dume kamma. An ga na dume ku ɲimme kamma, i wa ɲaana maxa junubu xore ŋa. O ga na junubu cunne, an ga dume kamma su, a ɲaana junubu xore ŋa. Awa junubu xore ŋa, an na toxo no ŋa. Junubu xore ŋa nu be ya. Ho fanda mbe a ga na kono Qur'ana noxon di, walla faren farisen di. Nanti sere su an ga na ke ɲa, i mbe ŋa an da ŋa ni. Walma, Alla Taala walla an ga na. Walla, Alla buta ŋure. Walla, an ga na ke ɲa an peti muminiya. Ku ga kono ho su di ken ti junubu xore. Walla ho fanda mbe haddu ga di. Ken ti junubu xore. Xa ra junubu xoron toxo no ŋa. Xa ga na ke ɲa, xa junubu cunnu ku, Alla ku ɲa bana xa maxa. وندخلكم مدخلا كريما. Ya Allahu Taala, ŋa xarondini loray ken ciren ga ni, ken ni arjanna yi. Xa ga na junubu xoron toxo no ŋa, xa ga Alla bata, junubu cunnu ku benu xa ra ta du tangana ku ŋa, Alla ku ɲa bana xa maxa, na xa ti arjanna la xara kota. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. Xa maxa xonnata, ku be Alla ga ra xa du go fasamuntaxu ti ke ŋa i go kamma. A ga kumpa ke na kumpa da mare muku. Alla ra fasamuntaxu kini hoy, nan xoto hoy. An ga ho ɲini saha ŋa di, an ke ŋa watten di. An ga ho ɲini na bure ŋa maxa, an ke ŋa miskina ko noxon di. An ga ho ɲini karan kiyani, an ke ŋa maxa yanqay noxon di. Ke su ni fasamuntaxu yi, a ga ra ɲa an kapalle manda ŋa ni. Ken be ga kapalle ma ke maxa, a ta na maxa na ta ti hasidaxu ŋa de. An ga na kapalle man pa hasidaxu, yango wan xanne ŋa xoren ga ni. Awa xa maxa mi hasidaxu. A ga ta na maxa kapalle ma n xeerin na ta, ken na maxa hasidaxu. Ku be ga maxa sahayi, nabureyi, karankaxuyi. Nanti ken na buga ke maxa, ken na likatan ke ŋa, xa maxa ke ɲa de. Hasidaxu nta gemme. An ga na hasidaxu ɲa, yango wan xanne ŋa xoren ga ni moxo siri. Hasidaxu ni hillo ay. Imma an na na ta nanti ku be ga ke maxa xeeriya, ken na likatan ke ŋa. Ken ni baane. A hillandi, imma an na na ta, ku be ga maxa xeeri ke yi, ken nan bono, an ken nan kumay, a ken nan kumay. Ken yango xoren ni moxo siri. Xa maxa mi hasidaxu. للرجال نصيب مما اكتسبوا. A ti taqwa i gunda ŋa ni, i ga ra ku be ɲa di, ken di golli sire. I gunga ho ɲaana golli sire. Allan piya, Allan battiya. I wa taqen kitta, ke mana i wa barajen kitta. A barajen ŋa wa kitene, a timmante la xara kota. وللنساء نصيب مما اكتسبن. Taqe wa yaxarun xa danŋa ni, i ga ra ku be ɲa di gelli golli sire. Allan batten ke, a na i gondi yaxarun cu a kamma. I su an bana Allan batten di. A kandaye, Allan batte, hisiri ɲaŋe, a wa i gondi yaxarun cu kamma. A ti yaxare be ga na sire ɲa, an ŋa an barajen kitta ha. Yaxare ŋa ku be ɲaana, sennaxu ŋa, salle ŋa, sume ŋa, na kinen daro, na digan xannen laga, a barajen xoren, na tugaron xoren. واسألوا الله من فضله. A ga na Alla ɲaaga fasamuntaxu ŋa. Xeerin cu Alla maxa, neman cu a maxa, hon cu Alla maxa. Xa ra Alla ɲaaga, a xa n duwa, xa na xa hajunu mura maxa, xa na maxa an kapandi man pasidaxu. An kapandi maxa sahandi, maxa hasidaxu. Na bure ŋa maxa, maxa hasidaxu. Tuwaxu ŋa maxa, maxa hasidaxu. A wa kanan ka xoni maxa hasidaxu. Mais an ga hu be ɲaana, an xa na Alla ɲaaga, an na Alla xayi. A fasamuntaxu ŋa be ni, a ra wa an jaabini, na hukina an ga hu be munda. إن الله كان بكل شيء عليما. Allahu Taala wa ho ho nda betu. A, hu be ga ku xendi, a ga bangayindi, a wa su tu. ولكل جعلنا موالي. A ti n ke Allahu Taala, na bisi yommu ɲa ga du banan be su danŋa ni. مما ترك الوالدان. Saranun pilli ga hu be toxo. والأقربون. A do marentinto. A ga ti mawaliya, bi maana asaba. Marentinto nda ku ɲa danŋa ni. Hu be ga ni muradu ŋa, i go su ga di, yaxare su ga di, soro wa maxa an coro tintu i ga an xe ŋutu. Saranun pilli ga na fati, i soro ŋa hu be nu gi xe ŋutu. A xinu a ga na fati, mare ɲugo a ni, walla mare ɲaxaro a ga ni. An ga ɲimi soro yi maxa, i gi xeye ŋutu. Ku benu ga xeye ŋutu, a ga na kina dunkono ŋa, xeye nan taxandi fofo ni xallen kita. والذين عقدت أيمانكم. Soro ku benu, lahidun citinte ga xa do kumme na xane, ke lahidu xa ra siti nan kuna kamma, a ga ti أيمانكم, xa kunandu. Lahidu ŋa xa ra ken citi, nan kuna kamma, nan to na me dema, o na me raga bane. Kun soro benu lahidu ŋa xa di naxa. فآتوهم نصيبهم. Xa di takken kini ya xendi de. Aha, ken ɲi ga koni ta xana ŋa xa ra ke girendi. Nanti soro ku benu, lahidu ŋa xa di do me na xane, nan to na me raga bane. O na kitun kini me, o na me dema, xibaren cudi. Kun soro kun ni koy a xa xumiya. A xa ni takken kini ya, ken takken ni a sudus taxandi tumundi. Xa ri ken girindi. Sere su ga ta mare me. Sumpu ga nta ndo ken naxa wandi sere. Ken tarna xeyen noxondi. إن الله كان على كل شيء. Allahu Taala, a ɲa fofo nda be kamma. شهيدا. Seeda na yi. Ke mana ga nubiya, xa xibaren cu Alla wa sutu. Fo kendo bangayin a wa sutu. الرجال قوامون على النساء. A ti yugo ni sikkanu ayi yaxarun kamma. A ga ti قوامون. Ke mana ga nubiya, marandano ni. Yugo ɲaana yaxarun marana de. Aha. بما فضل الله بعضهم على بعض. Ko be ga na sabu ŋa, Alla ra yugo fasamuntaxu yugo kamma. Ke mana, a ra yugo fasamuntaxu yaxarun kamma. A ra fasamuntaxu kini yugo ŋa, nan xoto yaxarun ŋa. Yugo ɲaani, i tuwaaxun xooren ga ni, i haqilen xooren ga ni, hankan do semben gidi, nan xoto yaxarun ŋa. Ken cabu da Alla ra marayen kini yugo ŋa nanti yaxarun mara. Yaxarun ŋa ni muradu ŋa, nanti yaxarun nan toxo yugun palle, in toxo yugun marande noxondi, yugun ni mara. وبما أنفقوا من أموالهم. A do yaxaru be nafaxa i naaburundi. Yugo ɲaani yugo ŋa, an ga naaburen bugandi na nafaxa. Yaxare ŋa an na murti an naabure ŋa, an na hutanpon bugandi. فالصالحات. A ti yaxarun curu ŋa. قانتات. Kun ŋa Alla batta, kiinanun xaba kun xa digan xanne lagana. حافظات للغيب. I wa himuxunten tangana, ken ni maniya, i kaane himuxunte. I wa tangana, nta jeni ɲaana. A mana ni mani xadi, kiinen ga na huxendi, a wa debe, an ta xore kamma, i wiru tangana, i nta xo ɲaana fu ga nta gemme kiinen ŋa. بما حفظ الله. Hon cabu da, Alla ga da ken tanga yaxaru ku dangani. Ken mana ŋa nu biya, yaxarun ŋa yugun pakken cigindini, komi yugun xa yaxarun pakken cigindini moxo be. Alla ra ɲa nanti yugun na yaxarun pakken tanga. Yugun ŋa ken tangana, an ga ni yaxarun curun xawa, yugun pakken tangana. Hay bu konne yere sa, ha konne yere nanti, yaxarun ŋa, do yugun maranden noxondi. Mani sabu da, Alla ra fasamuntaxun kini yugun ŋa, tuwaaxun ŋi maxa, haqilen ŋi maxa. Naaburen xayra ken bugandi, yaxaren muru. Na hutanpon ntuga, ken palle yaxu ɲaŋi halle, awa yaxaren nafaxan bugandini, a da heto hatari, a da haju xoto. Ken cabri yaxaren ŋa an nan ciro, an nan ciro, an nan yaxaren cire, an nan kin digan xannen tanga, o ho ga nta gemme an na ken toxono ŋa. Yaxun ga nu hibeya, haqqe wa yugon dangani, haqqe wa yaxaren dangani. Fo ho su ni haqqen tu. An ga yaxaren ciren ke ɲiniya. Awa Alla batta, tonŋonde ŋa maxa, awa kan Allahu Taala yi, xalasiye ŋa maxa. Ayi du Alla naxan cirondini, an ta Alla kutay ɲaana. Yaxaren cire an na ɲiniya, awa kiinen xanna. Awa gollini kiinen dangani. Yaxare an xo na golle su ɲa, awa ke ɲaana kiine ke dangani. Soronde, i ra ɲanqinde, na kan noxo, na ken ceno, na ken xurandi. Sinna xo kempe, awa ke su ɲaana, ti noxodun xulla xoya, ti sondon cire. Yaxarin cire ŋa an ga ɲina, awa kiinen digan xanne lagana, an ta kiinen joxini xoxondi. Kiinen ŋa ti ke ɲa, awa ɲaana. An na ti ke toxono ŋa, awa toxono ŋa, awa ke cena ti sondon cire, ti xalasiye. Yaxarin cire ŋa an ga ɲini, awe du yanbana kiine ke dangani, ni du soronda dangani, maxa gime posire. Yaxarin cire an ga ɲini, kiine ke hoho gallinŋa dangani, texen karanŋa, texen golli moxonŋa, awa ke ɲaana. Ti noxodun xulla xuya, ti moxo sireya. Noxodun bura xo an ta ke ɲina maxa de. Yaxarin cire an na ɲiniya, a na kiinen ŋaaju, na simmandi Allahu Taala yi, na sibare mura maxa. A ga na kiɲe fu be ga nta gemme, a na waaju, nan ci hada ŋani. Na di haqirun koy me. Hadamaren men ke, an ni yugo ay ba, an ni yaxare ay ba, an pajun ŋa sere fu ga ŋaajunu de. Yaxarin cire an ga ɲini haqati a kiinen ŋa na ga ɲengene, a ga ro na Alla kutayendi, a na si hada ŋa na di haqirun koy me. Ken yaxarin cirin jukkun ŋa. Yugon xa be ga ni yugon ŋa, awa an ken xa kamma an ɲaxe ke, an na haqun cigindi. Kun nan gaba, i be ga na ho xoren ŋa, an na tonŋonde ŋa ra yonkindi. Ken ga ni hobe, an na Alla pinko ay. A na Alla tu, a na ga faren tu, alayhi salatu wassalam, Muhammad, a na dinan tu. Tonŋundi ken na ŋara maxa. An na maxa toxo sankuntaxundi. Yaxarun po gaba di, i nta hoho tu Alla xibaren di. Xe faren xibaren nta hoho tu ken di. An ke ɲo ke, an ɲaxar ke, an na tuyindi, an na xaranŋundi. A na Alla tu, a na Alla xe faren tu, a na fami kita dinan noxon di. Awa an kamma an na kitu moxon karanŋani, sennaxu moxo, salle moxo, salliji moxo, sumen kitu, an na kun karanŋani. Awa an kamma an ke ɲugo ke, an ɲaxe ke, an na hisiren koy, a na ken ɲa. Hibire ŋa an na kaba ken ŋa, an ga na ŋari hibire sui, an na kabay. A ga digan bira kondo ba, a ga bakka sirayi ba, a ga maxan cinda ɲana ba, a ga soro wallame ba. An na kara ken ta gemme, junubu ɲana di, a na hayna toxono ŋa. Awa an kamma an ɲaxe ŋa, an na fetu fatarin cigindi, an na iran timmanten kutay. Ku be ga haten suturni, suturan po timmante. An na faxa ŋa, an na ken cigindi, dulle maxa, kita maxa. Ho gani a haju mise, tulla muso, sabun jonko, kundi menu, a sega ndangani, awa an kamma an na ɲa. Awa an kamma an ke ɲugo ke, an ɲaxe ke, an nan cibara dangani, an nan muɲa dangani, an na dema hinundi. An nan ciro katayi, ti sabariyen ŋa, a do nowoyen ŋa, a do demanden ŋa. Faren ɲi kundun ŋa, alayhi salatu wassalam, faren ke ɲi i yaxu ku do me naxane, muɲana, sabarana, a ni dema ka do ŋollo ɲimme. An na ɲa kundu. Ke a ni go siren xa jikkunun ŋa. Comme Alla ga da yaxarun xibaren koni yere, nanti yaxarun curu. An ga ɲini kun ŋa Alla batta, na kinen xa digan xannen lega. O wa famunu ken di, nanti yaxarun curu ŋa di. Yaxarun curu ŋa di. Yaxarun curun jikkun paga da kun kan dangani. Igun xa, a wi xa kamma, i xa n curu kate yaxarun ŋa, bonontaxu hoho, i maxa ken ɲa. واللاتي تخافون نشوزهن. A ti yaxaru be no ga kanna nanti kun ŋa i du wutu igun kamma. Ku be ga ni النشوز، الترفع على الزوج. Yaxaren na du wutu kinen kamma. A na kinen kuta, a nta digan xanne ragana, golli sira a nta ken ɲana. Yaxun ŋa a nta ken darono. Kinen pakkun ŋa a nta kun cigindini. Yaxaru be nda kundun ŋa. فعظوهن. A ga ni waju de. Na digan xannu koni Qur'ana ke noxon di, be gi wajunu, i na haqqe kita. Walla farisen ga da hadisu benu koni, a ga na kun kirangani, i na waju de kita. Faren da ko nanti sallallahu alaihi wasallama, أعظم الناس حقا على المرأة زوجها. Nanti yaxaren ŋa, o be haqqen xoren ga nan kamma, ken nan kinayi. An paba heti, an ma heti, gira ɲugo heti, gira ɲaxare heti. An ga hati ɲaxi kenke, an ga kine maxa, kine ke haqqen xoren ni moxo siran kamma, an na digan xanne lega, an na maxa kuta. Xa na kudi menu kadangani, waju ne digan xanne pexe gara ko, i wa famu, i wa terna killen kamma. واهجروهن في المضاجع. Yaxaru ku a ga lati ya saxu dingiran ŋa. An da waju a ma hosiro, saxu dingiran ŋa an na latay. Ken mana, an na texen kutay. An na texen kutay. Horo yaxare gani, tonŋonde ga maxa kanna Allahu Taala yi, a wa tini, ke golle nin ke halale ɲa yi, Alla an da daga ni dangani, a ga ra kutinŋa. Nta kita no kusu, ma ke maxa, na kita ke ɲa maxa, a ga ra kutinŋa. A na haqqe kita, a na sage do halle, a nan ke ɲo ke famu, a nan digan xanne daga an taxan kutana, gella a na ke golle ɲa. واضربوهن. A ga ra texen kutay ke maxa soro, a ga ni katu. Katunde be gani, an na maxa xotte xosa dangani, an na maxa hore buganday, an na maxa katu in kolla di, an na maxa katu yaxe di, an na maxa katu gijimme di, an na maxa katu noxo di. An na katu kittu ko a di, a do tanu ku. An na maxa jogi de, an na katta na ko ay nanti an butunte ŋa wure, xo na ko katunde heti. فإن أطعنكم. Gelli xaru ko na kundigan xanne laga. فلا تبغوا عليهن سبيلا. Xa maxa kille muru kamma ti yarantaxu yi de. Yaxare ŋa ya daga kun kamma. An ta sire ɲaana, an ta xa darono, ta xa na waju. A wa hosirono. Waju nde ma hosiro, an na texen kutay. A wa hosirono. Ken ma hosiro, an na katu. Katu nde ŋa yigono xa de cirono. An ga ni katu, i wa tede ŋono, i wa an famuno, i wa an digan xanne lagana. A ti yaxaru ŋa na xa digan xanne laga, i ga da xa famu, a xa maxa yadi kamma, a xa maxa baxiya, a xa maxa ti xa tambo tugani de. A xa xa na haya xan cebari, xan kana Allahu Taala xa ni haqqen timmandi. إن الله كان عليا كبيرا. Allahu Taala ga ni kamane be ya, a wurginten ni, a xoren ni. Cabuda, xa ra hay yaxaru ku, a xa maxa yadi kamma, a xa maxa baxiya, i ga hati nan telenŋo a xa dangani ke, a xa an telenŋo i dangani, telenŋo ntaxu ŋa, Alla na ke ɲa munda. Ya Rabbi, ar na yigun famundi gollen ŋa, ni wara killi siren kamma. Ya Rabbi, yaxarun ŋa, ar na haqqila sire ya dangani, ar no di kanda, ar no duwa ŋa jaabi. وإن خفتم شقاق بينهما. A ti gella ga na kanu nanti me soxe ke be ga yaxarun ni go me na xane, hay xorono, hay dangini haqqen ni. فابعثوا حكما من أهله. a ga na telenŋonte xeyi, gelli go ke dunkonun ŋa. وحكما من أهلها. Telenŋonte xa na ken xeyi, gelli yaxare ke dunkonun ŋa. Aha. A ti yaxare ni yugo ŋa na wari me. I da me soxi, gemmen nta no ŋa. Me famen nta no ŋa. A ti yugon dunkonu, yaxarin dunkonu, xa ni hay. Sere telenŋonte, tuwana, Allankannana, xa na kun bugandi. I na kin yaxare ke yugo ke, nanti hiro me naxani. A ti hakama, hin tuwana, telenŋonte, kitana. Yugon cere, yaxaren cere. Kun coro hili nari, nanti hiro me naxani. إن يريدا إصلاحا. A ti kun coro hilli gelli ga na gemme ra muru, yugon do yaxaren me naxane. يوفق الله بينهما. Alla wa gemme litini, i soro hilli me naxa de. Yaxaren do yugon pay i da me soxi. Gemmen ti do me naxane. A xa na ɲaana kan moxo, xa na soro hilli wara kattiya. Yugon cere sere bane, yaxaren cere sere bane, kun soro hilli nari, i ni tirindi. Yugon ni moxon ko, yaxaren ni moxon ko. I na sigi do me naxani, nanti yaxare an ken na ke wara, an ken na ke ɲa. Yugo an ken xa haqqen ni ke a do ke bane. I ga ni haqqun ko ya, a me di wa me famu. A kun yugo hilli be ga ri ni gemme ŋa ra, yugo ke di haqqen naxa. A ti gelli sirontaxu ŋa na yi maxa, ŋa ni sire ŋa na yi maxa, xalasi ga na yi maxa. Alla wi demana. Yugo ke di yaxare, wa me famunu gemme ŋa ɲaana. إن الله كان عليما خبيرا. Allahu Taala tuwana ni, a ti khabira tuwana ni. Hilli su a ni mana bane ŋa. Be ga ni al khabir, tuwana be, an ga hinci tu, hi muxunten do ho bangante. Ken Allahu Taala yi. Awa hi muxunten tu, a ho banganten tu. Ke be hakene kunduna ko i nanti, yugon do yaxare ŋa na wari me. O na soro dinga kattiya, i me soro. Ku ɲa ni moxon tu, i ga ni a da halalun tu, i ga ni jikkunun tu. I na yaxaren cigiran ko yi, i na yugon cigiran ko yi. Ga ni naxanen citi, ke xalasiye ŋa, doxote ŋa, gemme ŋa ɲaana, yugon do yaqqe me naxane. Tuwanda ko nanti gelli ga na ŋari nanti a, hin xoni a humu, a xoto, a dangi haqqen di. I ra nta xa me marana ɲimme ya sa, wo yaxun kutun baki do me naxane. Tuwanda ken koni, xa Alla xoni ma ken koni. Alla ken ti ya, إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. Soro ku hilli be ga ra katta yugo ke di yaxare ŋa, nanti wa gemme lono i do me naxane. Xalasi la yi maxa, a do sirontaxu, a do doxote, Alla wi demana. Ya Rabbi, arni dema. واعبدوا الله. A ti a xa na Alla batu. ولا تشركوا به شيئا. Illa kappen pu buccinne, a xa maxa ke ɲa di. An ga na illa kappen ɲa, an batiyen gonno. وبالوالدين إحسانا. A xa na sirontaxu ɲa katta xa sarnon pilliya. Amma dan paba, fofo ndambe an ga ro ke ɲaana, an na ke ɲa di. Nafaxan po sire, iramen po sire, xalisi, a do jarande, itten po sire, a do saxura sire. Sirontaxu damma so an na ke ɲa, amma da paba dangani. وبذي القربى. A do marentinto, an cumpon dan xati, an nan soro katta kunŋa. Ari hadise noxoni, an tangana soro katta an cumpunŋa, baraju hilli. Sirontaxu baraje, sumpu sonne baraje. Awa an nan paqiren toxo an cumpunde, an nan soro kattiya. Moxo siri an ce kon paqenŋa. Hari gana gono kattanŋa, an nan soro kattiya. واليتامى. Yatime lemmu, an nan soro katta kunŋa de. Farenda ko alayhi salatu wassalam, nanti serebe, an ga sorono katti yatime lemmenŋa, an ga ki karanŋa laxara kota. Doromuku hilli a di karndime. Nanti an ga faren karanŋa laxara kota. Ke ɲa na mananŋa. والمساكين. Miskinen xa an nan soro katta yi de. Tampinte. An nan pinnay. Tigandenŋa, tiramenŋa, ti xalisinŋa segandanŋani. An ga na miskine yigandi, laxara kota Alla wa ɲigandini. An ga na yirame kutu miskine, laxara kota Alla yirame Qur'an xa xannenŋa, arjana yiramundi. والجار ذي القربى. Xa xallima be ga ni marentintenŋa, an nan soro katta ken xay. والجار الجنب. Xa xallima be an da ga lato dambe di, walma taxuray, a kandan kanna lato. An ta xallimen xon, an nan soro kattay. والصاحب بالجنب. Xa xallima be ga an karanŋa, an nan soro kattay. Iti ken ni kanŋa, ku be ga an karanŋa, tere killendi, tere ke wuccendi. I gona ti ke mana kanu biya, an ɲaxe ke adi. An ɲaxe ke an ta xallimen ga an karanŋa, an ken pay kina, ken pay kina, xasuwa tere bane kamma, an nan soro kattay. Xa xallimen xun pakken xoten ni moxo siri, xa xallimen ni sikkuway. Ku be ga na mare menŋa, ku be ga ni xa xallimen xa mare meheti, xa xallimen xa kafiriyani. Ku be ga ni xa xallimen xa mare menŋa ni haqqu hilli wando ken naxa, xa xallimen xun pakke. Mare ma xun pakke. Haqqi sikkandi, silame xun pakke. Xa xallimen xa, an da ga lato dambe di, an cere heti, silamin xonani, xa xallimen xun pakken pay kina maxa, silame xun pakken pay kina maxa, xa sumpundando ken naxa. Xa xallimen bane ku be ga ni kahirinŋa, xa xallimen xun pakken ŋa an da naxa. An na ken sigindi. An nan soro kattay, an na dinan koy, an na xiri katta Allahu Taala. Xa xallimen xun pakken xoren ni moxo siri, Magana hadise noxondi faren ga ti alayhi salatu wassalam, ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Ti malika ne ŋa Jibril, a ɲirri katiya. Na taxalli ma fare kida ŋani. Na ko na xotoni, na ko na xotoni. Mira, mira, na tawarno xeyen noxondi. Kamaro xeyen xon noxondi, xa haqqe xotoni moxo siri, an nan ciro katayi, an na dema. An ɲimme sere gani ba, haqqu hindi wanda naxa, walla haqqu geli silami gani. Wandire ga hiti, wanda ɲagani, haqqu li wanda naxa, taxalle ma xo pakke, silama xo pakke. An na duxoto, an na maxa taxalle ma toro. Taxalle man toro nde junubu xore ɲini kenga, arno kis taxalle toro na. وابن السبيل. Ille lemme a gan ciro kata kenga di, ken ya tirana. Ama kini debe ŋa, a sila handan ɲeme. A sila handan kuti. Kon taxa maxa. A kunna dema, tina bure ŋa kini debe ŋa. Ken xabara jon xorne moxo siri. وما ملكت أيمانكم. A ga kitun ga ra fi mara gilli komoy. A ga kuma yugo ku, a ga kuma yaxaru ku. A gan ciro katiya. A ga ni dema gollundi. An ga na wara golle, hugan kota danga an na dema. An ga hube gana ana ken ɲiga. An na maxa yada kamma. Gelli kuma ku ganto maxa lenki fofo gi ma kitendi. An ga hudina waran gollenga. An ga tuwana kota su. Walla an ga tuna kaso kaso. Awa maxare. Awa marde noxondi. An nan ciro katay. An na maxa yada kamma. An na maxa baxay. An na maxa foɲo hube ganta gemere. A ga na golla maxa an na a tugaron timmanse gene sara kutenga kawana. إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Allahu Taala nta sere munda sere ke be ga ni muxtala dundarenga. Fakhura nanga sosoronga. Dundara kunga maxa, ana wa sosoronga, antina burengi maxa, ba kungi maxa, ni kananke. Ken ŋa so be ga ken maxa, Alla nta mundani, Alla ŋa yanga katana, sere maxa ɲa kundunga. الذين يبخلون. A ti yo ma kunu ga bakhila ku ɲana. ويأمرون الناس بالبخل. I na soro ɲi warti bakhila kun kayi. ويكتمون ما آتاهم الله من فضله. Allahu Taala ga ro be kinya gella pasa mun ta kuma ina ken ka hugundi. A ti kun coro. Tugadon ni yangan kata ye a xote tan moxo siri. I wa xutungana ku ɲana. I wa soro ɲi mara ti xutungana ku ŋa. Alla rube kinya to a ku ŋa, a ro na burenga wa ken pugundini. I kon koni i do ho gan kawa. Alla yangan kata ila gara kota. Ken Yahudiya nu ko ay. Ka gende kigani Yahudiya nu ko. O ko be gani Islami nu ŋa. O maxa ma ɲa di. O maxa xutungana ku ɲa. To a ko be ko maxa, o maxa hugundi. O na to a ko bangandi. O na soro kata Allahu Taala. Na bura ga maxa. An ya hunnan cire. An ma ya xutungana ya. وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. Ke Allahu Taala, nge mundi kafirun danŋa yangan kata muhina, be gi do xore. Kafirun kon yangan kata ni imbe ɲayi. Inta daronta ko kita, inta horma kita. I wa noxondi, i loxonte, i jasente. والذين ينفقون أموالهم. Ar yamma ko ga ina buren na fakatini. رئاء الناس. Ni du ko soronga, na buren wa kinya, du ko enta ko sabuda. ولا يؤمنون بالله. I kunni sura i tongondi ti maxati Allah Taala. ولا باليوم الآخر. Na gara ko rese konten tayi, kun kunni munafiqun ɲayi. I kun be na haykina kundu. Allah rube tere kun kadangani, imbe ɲanga katen pokote wa noxondi, i mana fa kun cabuda. ومن يكن الشيطان له قرينا. Sere su, seytaane ga na ɲa ken tintalle mayi, an da ga do me ya, a nan xiri kata Alla kutay ŋa, an na to kida batte ken Alla kutay. فساء قرينا. An tintalle man bono ken ŋa ni seytaane de. An na tondi seytaane an xonne ɲa ni, a ga an xiri kata Alla kutay su, an na maxa ɲa. An na to kida batte Alla kutay ndi. Tintalle man bono, kapalle man bono, ken ŋa ni seytaane ya. وماذا عليهم لو آمنوا بالله. A ti kahirunu ku manni kamma hari ga n tonŋundi ti Allahu Taala. واليوم الآخر. A do laaxara kota. وأنفقوا مما رزقهم الله. I ga nda nafaxande ɲa, ho ŋa Alla ga ra ken kini ya. Ku be ga ni muradu ŋa, i ga kafira ku be di, na ken na kari maxa, nanti golle yani a gemu tiga iti maxa di. I ga n tonŋundi, na sirontaxu ɲa, Alla yanpane maxa doro, ni togari ɲa arjanna i laaxara kota. وكان الله بهم عليما. Allahu Taala wi tu de, a wi gollun xa tu, i tugadon xa, a wa ken tu, a wa ra na kini ya. إن الله لا يظلم مثقال ذرة. Allahu Taala a nta sere su torono ti misqala zarra haqqe. Ku be ga ni misqala zarra, zarra haqqe. Misqala a haqqe. Zarra, ken ni maniya. Zarra niya. Denge dumbinne ke, ken ni zarra. Wala zarra niya, sehunce. Wala zarra niya, an ga na fenêtre n payi. An ɲa ga hube ŋa ladi de, daga nan caga ŋa, a ra n daga kitte ɲimme, ken ni zarra. Daga muradu ŋa. An ga na golle su ɲa, a ga loxo moxo moxo. Ho siri walla ho bure, Alla a tugaron kinnaŋa de, a tugaron ko timmante. Hi sira ga ni, an ta ho bakay. Hi bure ga ni xa, an ta ho kapay de. An tugaro ke haqa wa ke ɲaana dangani. An na haya nan karona tali, an na maxa a bure ɲa de. وإن تك حسنة. Zarra haqe an da i golli sira ga na ŋa ra ke ɲa. يضاعفها. Alla Taala wa tini, na barje ke na jiri, na jiri, kembe ga ta ho be ya. ويؤت من لدنه أجرا عظيما. Allahu Taala, a wa tugado kin nangira ke ɲimme no kun a tugado ko renga no siri. An ga na golle sire ɲa, an na tugado ko re kinanga. Ken cabuda, an na ha, an nan do goto. Golli bara na ken toxono ŋa. Golli siri sangara ke ɲa, an na ke ɲa, an ga na ke ɲa. An muson xorone moxo siri. Waju ni an ga ko na to na sire ɲa, o maxa bure ɲa. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد. Kafirinu ŋa di hala ɲaana kan moxo. Ŋa na ti immato be su ala gara kota. Na xe faren xarti ken na sedi kamma, yal hala ŋa, awa bonna kota ŋa di. Kubinu ga kafira kun noxondi, ŋa ni kulli ti la gara kota. Ni annabi ni men xarti, a ga sedi kamma, nan tira, na kare ɲa, i ra kafira kun ɲa, i ma tongondi. Ken kota, yal hala ŋa bonna moxo siri. Wa yanga kata inda koten gadi. وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Ya Allahu Taala, ŋa an ken xartini, ku immatonu kamma, an na sedi kamma. An ke Muhammadu ke ya, ŋa an litini. An ɲimmatunu ko an yirti, an na sedi kamma. Nanti an da kiɲandiya, an da bangandi dangani, amma hokka to gadi. Ne kundu, waju nendi ga xana ga ko no waju tayde. Waju nendi ga xana ɲani. Kota yugo farisen ŋa alayhi salatu wassalam. A ti seba ndangani Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Nanta na Qur'ana xara i na terinka. A ti fare, Qur'ana yankan ke ɲa kamma. N ke na ken xara, n ke ni n ke terinka. A ti aha. N ke mi wa munda. N ta na xara, na muga i na terinka. Abdullah ibn Mas'ud. A ti da ke sura joppa, Suratul Nisa. I da joppa. Na xara, na xara, na xara. Fare ŋa kamma na terinki moxo. Alayhi salatu wassalam. I kiɲe ke aya. Nanti, فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. I da i halle hayi fare ŋa, i da ɲa wa kammana wo, ya ɲa kammana wo, ya ɲa kammana wo. Fare, hasbuka, hasbuka. A toxo kundu, a toxo kundu. Na koy nanti fare ŋa. Alayhi salatu wassalam. Qur'ana ga na xare, a wunuwa. A sonde bin na xaw. La gara xibare fa, la gara ko nanti la gara ko tabarni. Ŋa immaton litini, na xe faru liti. Xe faru na sedi immatonun kamma. Faren xa na sedi a ga immatonun kamma. Ken kotay, an da ŋa ra sire ɲa gili duna kanu noxondi, an tugaron xoren. Gella ŋa ra bure ɲa ɲa kafiriya. An ga yimben noxondi, arno kis kafira kun. يومئذ يود الذين كفروا. A ti la gara kota ga na kiɲe kafirinu ŋa na tana. وعصوا الرسول. Kun benu ga ra faren kuta alayhi salatu wassalam. لو تسوى بهم الأرض. Hari muɲanga ɲero tiya de. A ga ti yawaddu. Kube gani alwuddu ŋa, a ken ni a xanuye. I wa xanna. Kahirunu ŋa xanna la gara kota, nanti kunna ɲa huruya, ga muɲe ŋure. I wa xanna i ɲa huruya, ga xaburu noxondi muɲe ŋure. ولا يكتمون الله حديثا. I ra nta i digame sugondini Allahu Taala yi de. Kahirunu ko goni, la gara kota ga na kiɲe. I na nimisi. I na ti Alla, an na ha no ɲa dore. Walla Alla, o ɲa guri, o ga ɲa ŋure. I ga kebe murunu kondo, i ta kita. Alla ti, ولا يكتمون الله حديثا. I ra nta ho ho hondini Allahu Taala. Noxu i go isa, i wa garundi ga mun konno, na hilla kapen pugundi. Noxu i go ga i la gara dingira i go, i ra nta ho ho konno. Gare, digame i ra nta ho hondini. I mas qirne nanti o da kafira go ɲa o da hilla kapen ɲa. يا أيها الذين آمنوا. Alla ka ku ɲi mo ku bena ga tongondi. لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. Xa maxa tinto salle ŋa nan taxa ba sallini وأنتم سكارى, na ɲi xa surantenni. A ga ra dolo mini. Dolo ma ga wara hilanna. A ga na taxa ba salle ɲaana. A ga ke ɲa de. حتى تعلموا ما تقولون. Maxa haqiren na liya, xa ga hube konno xa na kentu. Yan xa sabunga, sebanu ku radiyallahu anhum. Ta i ga i da dolo mini. I sule. Salli bire kiɲe. I girnan salli. Salle ki da ɲa moxo be, a moxo masoro. I da xaranŋe ɲa, xaranŋe mari moxo siren kamma. Alla da ke yanqandi, nanti, xa ga na dolo mini, a ga sulante, a ga maxa sallire. A ga n cigi a hilanna, xa haqiren ŋa na ri, dolo ŋa na xa wara, a ga na salli kendi. Ke koni, saro dolo ŋa yana haramiya. A ga ra ke kono kube, haqiranto kite, tuwano kite, dolon ke da wara gella kotanga. Gella kotanga. Ken palle an sande gara haramu. A gara haramu. Ken parami na warni koni Suratu Maida noxon di, insha Allah taala. Dolon ŋa Alla da haramu honni honniya. A ga na haram ta bane, a ɲoxotono yonkinu kamma. A da haramu honni honniya. O ra yugo koni Suratu Baqara noxon di, ki hay kina yugo yi. Nanti xa ga na dolon mini, a ga sulandi, a maxa salli. Ken ga koni, yugo nda toxono ŋa, xa ma haram. Mais ken palle a da haramu, da harima ni bata, nanti a haramte ni, a bari duna kanu noxon di. ولا جنبا. A ti xa nda janaba yemmu xa yi, a ga maxa sinto misidu ŋa nan salli de. إلا عابري سبيل. Ma xa na killen dankindi. Janaba ŋa na ŋa, an na maxa ro misiden noxon di. Janaba yemme ŋa ken tarno misiden noxon di. Xa nda misiden ŋa nan killen noxon di sa. An na miside ke noxon dankindi, nan dangi ken ken daga tenda dangani ken lo junya basin ta ken ŋa. حتى تغتسلوا. Maxa ga na yanqi biranbe. An ga na yanqi biranbe sa, a daga dangani ken di, an na lo miside noxon di, an na calli. Ku be ga ni janaba ŋa, hinu hilli ya ni. Gelli nan toxo ken fo noxon di, an ke ɲoxo walla an ke ɲaxare ke, an ga na kuyi. Nan tan de yugo katime, walla an yaxare katime. Janaba ndan kita. Gelli man jinga ko ŋa su, an ga ra sawa jingari, janaba ndan kita. Yugo ŋa kuyini, yaxare ŋa kuyini. Ken janaba ɲa yi. A hillandi, an da an ka bu ɲaxare ŋa na saxu. Saxalli waxu nanga xa do me naxane, janaba nda xa soro hilli su kita. Yanqi ŋa kamma wajibi ŋa. A ti xa janaba ŋa na kita ken ke, ma xa ɲanqiya. Ke ɲanqi ɲa na kan moxo. I go ɲanqi moxo ni, ar ɲanqi moxo, a su ni moxo baane ke. An na kittun pilli hala yanqi kata kitten xanne ŋa ta sikko. Ke bire ŋa an na watan timpo ŋa kata an xurunŋo ŋa. Kan do halle an na ke ɲanqi na xurandi. Ken palle an na lage. Ko ba ŋa na sedda an ga lage moxo salli jina ken timmanti. An ga na kiɲa biranbe an na ɲi ko la ke yanqi ma jingara kiɲa. Kinte ŋa na naxandi ga moxo siri, jinna ɲi ten cu kiɲa. Ke bire ŋa an na paten kutten cu yanqi. Na wutu kammu ŋa na ɲanqa. An na tayen kara ɲanqi, nogen kara kane. An na maxa mungu noxo su yi, an na pexe ɲanqi, an na xanne ɲanqi. Yanqi ŋa na biranbe an na tan ɲanqi ken na bugu sella. I ko ɲanqino kundo, yaxare ɲanqino kundo. A ti janaba ŋa na xa yi, a ga maxa salli maxa ɲanqiya. وإن كنتم مرضى. Illa a kuma na watte nda xa yi, xa wattun tuwari. أو على سفر. Walla xa tere kille kamma. أو جاء أحد منكم من الغائط. Walla xa du bana mira gunnen bangen ŋa. أو لامستم النساء. Walla xa di yaxarun meme. فلم تجدوا ماء. Axa ma jigi ta yanqe sabuda. فتيمموا صعيدا طيبا. Axa tama me ɲa. A ti saida, sejurai, tayyiba, ken cenne ŋa ni. Axa be konne yere, nanti, watte ŋa ŋa ma katana ɲanqi. Janaba n xaran kita. Walla watte ŋa ŋa ma katana salli jille ga. Comme no ku joga patendi, a ma katana salli jille ga ken cabuda. Ke bire ŋa, Alla ko ɲaana ken ɲa, a tayammum, na tama me ɲa. Walla an ga tere kille kamma, an ma ji kita. An ga salli jille gana. Walla an ma ji kita, an ga yanqini, janaba n xaran kita. Walla an salli jimbono, ken ni, a ga ti, a ga du bana mira gunne bangen ŋa, an salli jimbono. Walla maxa yaxaru meme, ken na janaba ɲa kita. Xa xawa na jimmuru a na ɲanqi. Na an da jimmuru, an ma jin kita, salli biren xari. Salli ga ŋa toxono ga ba, ayi. A ti ya, فتيمموا صعيدا طيبا. An na sejura wutu, nan kittun pilli saxa kamma. Nan kittun masahi, nan yaxun masahi, an na salli kundun ŋa. فامسحوا بوجوهكم. Xa na xa yaxun masahi. وأيديكم. Xa na xa kittun ŋa. إن الله كان عفوا غفورا. Allahu taala ni yanpana hinna nani. A tayammum tama me ŋa, ken ɲa sejura an na ken liti, walla senxulle, walla dorun xurxutte, walla kocce, walla gire. An nan kittun caxa kamma, nan kittun masahi katta kitten xannen ŋa. An yaxun xa an na kun xa masahi. Ken ŋa sene, ken ŋa bakka. A timme. I gona xara ko nanti an nan kittun masahi katta, sigiɲanto mun pilliya, ken xa koni. An ga na ɲa kundu, an na salli, an sallen caxanteni. Ken ni gelli jiga ma kita an maxa, walla gelli watte ga na ŋa. ألم تر إلى الذين. Yala ma hayinde katta yemmu ŋa wa. أوتوا نصيبا من الكتاب. Allahu taala, kitabe n takke, a da ken kiniya. A ti nasiba takke. Takke gore, gidi kitabe ŋa. Ken muradi ŋa nu biya, Yahudiya nu kuwani. Tawreta i da tu na famu, a to ko gore ŋi maxa. يشترون الضلالة. I wa sankuntaxu ŋa, wa ken faraxu nu kandaye ŋa. I na kandaye toxo ŋa na sankuntaxu ŋa. ويريدون أن تضلوا السبيل. Wa munda xa kunna canki killen ŋa. Xa ga be kamma killi sire ke, a ga na ken ŋara, a ga ɲa sankunto. I na ken ɲa munda. A ga na ton taxa xonne ɲande. والله أعلم بأعدائكم. Allahu Taala ga xonnon tu. A ga ra ka ga ra ŋani. Kuna ga xonno ɲa yi. I na ga sankunta ku ɲa munda. Xa daga du korosi ya ha. وكفى بالله وليا. Alla wa se bisana yi. An ga na bisi Alla yi, a nan tangana de. وكفى بالله نصيرا. Alla wa se demandana yi. An ga na an jikken caxa Alla kamma, a wa an tangana, a wa an kisina an xonnon toran ŋa. A ga xonnon kunniya, Yahudiya nu ku wa yi. Xa daga du korosiya, xa daga du tangiya. Ken ɲa hali wa ga sankundini. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه. A ti sere wa Yahudiya nu ku di, digan xanne ŋa wa ken yillana de. Ku ga woni Tawreta noxon di, digan xanne wa yillana. Alla ra ko Tawreta ke noxon di, nanti ke fare ŋarni Muhammad, a ma kuton pay kene, ali halan pay kene, ay matunu ŋa kundu. Ken cuwa kitabe ke noxon di Tawreta, xa i da yilla. Ken yille ga no biya, na buru ga bakkan ŋa ho sahaba tenti. Walla na wure yilla. Na tafsiri ɲa tafsiri buren ŋa. A ti keni gollen ŋa, keni jikku buren ŋa. ويقولون سمعنا. I wa tini ke fare nda ŋa ni سمعنا, o da an digan xannen mugu. وعصينا. O da an kuta. I na ti, o da an digan xannen mugu, na ken ko Qur'an kamana bangani. I na ti وعصينا, o da an kuta, i na ken ko i noxon di, ku kandi. واسمع غير مسمع. I wa tini mugi, غير مسمع, an na maxa ho mugu ku be ga linga dangani. I na ti واسمع mugi, i na ken ko na bara Qur'an kamana bangandi. غير مسمع, i na ken ko i noxon di na hugundi. Ken muradi ga no biya. An na maxa ho mugu ku be ga linga dangani. Digan xanne, a wa wurinu hillutu. Nanti واسمع غير مسمع. واسمع mugi, o ga be ko nan na mugu. غير مسمع, an na maxa ho mugu, ku be ken ga nta gemanga. An na ho mugu ku be ga linga dangani. Kina mananga. Xa i kunta do kayre. I kunna do nanti واسمع mugi, غير مسمع. Xa an na maxa ho mugu ku be ga linga dangani. An na ho mugu ku be ga nta gemman dangani. I wa digan burun ko no faren dangani. Amane na nanti غير مسمع. An na maxa mugi, ar na lungunte, ar na lungunte. I diga mo pay na kin ko no faren dangani. Diga mo boro ken diga mo nga ha. وراعنا. I wa tini faren dangani راعنا. Ken mana kan mi kun xannen di, kayinde ni kenga. Nanti henna bono, laluma. ليا بألسنتهم. Na diga man ɲangani ti nenenga. I na nene ɲengendi ti digamen konnen ŋa. I nda tini ti السلام عليكم. I na ɲengendi ti السام عليكم. Digamen ŋa na tele ŋodina ko i nta ken ɲaana de. Ken Yahudanun gollen ŋa. I gollen buren ni, i jikkun buren ni. Ga tini faran ŋa nanti راعنا. Sebanu ku harami nanti digan cirani. An ga na harabe xana digan ciri ɲani. Harabe xana awra nanti راعنا, o korosindana, o tangandana. I kun xa ɲa ko no di batte. Alla xa ko mini ga tongondi. Yahudanun ko hama sere de. Digan xanne di ɲangolle di. Xa ko ma ke digan xanne ko ni. Ken ko ni o dangi kan suratu Baqara noxon di. ليا بألسنتهم. I jikku ɲani, na nene ɲa digamen ɲengendi. Ken mana ngani digamen ko nan ken na nanti digan cire, jaga digan burini. Gana ti nanti السلام عليكم, nanti ti السام عليكم. Salamu ni kisiye. I na ken toxo na ɲengendi nanti السام kalle. Tiyar nan kari. Ken digan burun, ken ko na farenda عليه الصلاة والسلام. وطعنا في الدين. I wa su hande na dina noxon di. Ken ne wa dina ke ra kata na begu begu na dina ke garandi. ولو أنهم قالوا سمعنا. I kun ga nti ya ti سمعنا, o da an digan xanne mugu Muhammad. وأطعنا. O to kiran digan xanne, an ga tono be wa ɲaana. واسمع. An na mugi. وانظرنا. An no hay, i ga nda ku digan cura ko ni sa. لكان خيرا لهم. Ni xeeri xoore kita. Ke ɲa na xeeri xoore, ya ni baraji xoore kita. Xay ma ku digan ciri ko, digan buru ɲa ko ni. وأقوم. Ken di golle, tilingonta ma ken di de. ولكن لعنهم الله بكفرهم. Xa ga ta di danga ti kafiraaxu ŋa de. فلا يؤمنون إلا قليلا. I nta tonŋundini ma buccinne. A ti ga na digan curu ɲa koni faren da ŋa ni, ken ɲa xeeri xoore i da ŋa ni. Xay ma digan curu koni, ni kafiraaxun digamun konno, na digan burun koni faren da ŋa ni. A ti an ga ra ke ŋari kundu, Alla ndi langa ha. Wala nga de noxo di kafiraaxun cabuda. Kubira ga tonŋundi kun kundi ke. Banan banan ŋo buccunno. Ko Abdullah bin Salam a di meno. يا أيها الذين أوتوا الكتاب. Alla ta kun banu kitabi ga kina ga Yahuda Nasara. آمنوا بما نزلنا مصدقا. Xa tonŋundi tonŋa. Gara ke ya kandin ke faren kamma ke kan Qur'ana ke. Awa kon tonŋundini. مصدقا لما معكم. Awa kon tonŋundi ga ma gari. Qur'ana hay kene. Awa ko ke tonŋundini. Nanti kitabe ana hay agara Allahu Ta'ala. Anta garandini. A ga na hay ken cabuda. a ga toxo ni ti Qur'ana yi, a ga toxo kiro fare mbati Muhammad alayhi salatu wassalam. من قبل أن نطمس وجوها. Sadi nga yaxo burgana. فنردها على أدبارها. Ka kun cagandini i halle banŋen ŋa. Ku be ga ni muradu ŋa, xa toŋondiri. Xa ga ma toŋondi su, ŋa xa halakini. Ken ga du biya, a ga yaxu ni burga bakanu ŋa. Ni ɲaxu ya, a ga ku hem moxo ŋa. Yaxe ga nta xadi. Lawa ke su ɲaana. An ga kuna ni baga baga, ni kanondi. أو نلعنهم. Wari man ni langa. كما لعنا أصحاب السبت. Ko min ga ra sibiti dunko langa moxo be de. A ga ma toŋondi ti xe fare ŋa Muhammad alayhi salatu wasalam. Lawa ga dangana ha. Koy sibiti dunko moxo. Kunni soro ayi. Alla ti maxa ɲexe laga sibiti kota ŋa. Idi yaranta kunya na ɲexe laga ken kota ŋa. Alla di ken golle. Ama gima Allahu taala yi. A ɲa salu funu ŋa. Ken ni kulla ŋa ni ŋa i ga ra kitare. وكان أمر الله مفعولا. Alla xibaare ɲa ɲaŋi hoyi. Ken mana xanu bagana ho hora muru awa ken ɲaana anta kontono. إن الله لا يغفر أن يشرك به. A ti Allahu taala, ante an fana gana hilla ka peɲari, an gana hilla ka peɲa, Alla nta ken ɲa an fana. ويغفر ما دون ذلك. Awa ko ɲa an fana ga hilla ka pen ŋure gelle junubunu ŋa. لمن يشاء. Dangana a ga ra muru de, an gana golle ɲa. Golli bure hilla ka pega hedi, hinu hillani, a na yangon bugandi. Hillandi, a ga na ra muru, a na yampa. Kiyani. Xa hilla ka penke ke, hibane, anta ke ɲampana. A ga na kara kamma, yampa yenta di. Hilla ka pen xa gabenni, hibane heti. Golli su ga ɲaana Alla dangani. An ga na ke ɲa, Alla tana dangani anda hilla ka pe ɲa. Bori ŋa maxa kompendi, an na batu, nan calla dangani, ken ni hilla ka pe ɲa. An na xursindi Alla tana dangani. Ken ni hilla ka pe ɲa. Komi hayindaano ŋa, i na hayinda dangani, i na tan danke hugulani, an ta sirono, manna, ke bugandi, jaxe, sigo na ken xursi. Ken ni hilla ka pe ɲa. Nan kanu Alla tana ŋa, hadamarenme, na Alla kuta, ken cabuda. Ken ni hilla ka pe ɲa. An na xawa nan kanu Allahu taala yi nan xoto ho honda besi, an na maxa kuta. Na hadamarenme kanu nan xoto Alla kanuyen ŋa, ken ni hilla ka pe ɲa. Hadamarenme a na tan na ke ɲa Alla kutay, an na kanu, na ken Alla kutay la ken batte. Ken ni hilla ka pe ɲa. Maxa ho kanu ko Alla moxo. Duba gani woti ŋa aro saha ŋa na ken mun Alla tana maxa ken ni hilla ka pe ɲa. Ho horanta ŋar jagana, ho na saha ɲa nan dangani ma Allahu taala bane. Nan jikken coxo Alla tanan kamma, nanti xeeri ŋa, warjaxe ŋa, duna horoma ŋa, a kanan ka xo ŋa. A ro ke ɲa dangani. Na buga Alla kitendi, ken ni hilla ka pe ɲa. Nan tigi Alla tanan dangani, ken xa ni hilla ka pe ɲa. Hilla ka pe nan gaba. A ga na kita maxa an golle ŋa bonno, laxara ko danga yimme noxo anta bakka. O na xawa na hilla ka pentu, o latay, o maxa tintay, arno kisay, arno tangay. ومن يشرك بالله. Tere su an ga na hilla ka pe ɲa an kara ken kamma. فقد افترى إثما عظيما. An da junubu ɲa ken xoore ŋa ni. A ti iftara, an da gare koni. Hilla ka pe ni gare ɲa. An ga na hilla ka pe ɲa. Gara xoore, an junubu xoore ni moxo siri. An ga yimbe noxo nan ta bakka. Arno kisi hilla ka pe ŋa. ألم تر إلى الذين. Yala ma hayindi kata yommu ŋa. يزكون أنفسهم. Ku benu gi du jakkini, nanti kunni Alla ro mo ɲa yi, Alla wi kun kanna, anti kun ɲanga katana. Ken ni Yahudiyanu ku wa yi. Ki xibaaren ken ni kaba ku ɲa yi de. I wa gare ɲa ko no doro. بل الله يزكي من يشاء. Ken ŋa ra de, Allahu taala ni kamana yi. A wa seren jakkini, hube ga na ra muru de. An ga na toŋondi, an ga kanna Allahu taala yi, a wa an jakkini, a wa an tigana, a wa an cinondini. Ya ra ko ta warno arjanna kan noxondi. Xa Yahudiyanu ku, i kunta kundunga. ولا يظلمون فتيلا. Allahu taala, anti torono ti hoho ndambe si. I ga hoho ɲaana golli bure. I warna a tugado ŋari laxara kota. A ga ti fatila, fatila ŋa nu be ya. Tamaro xotte. Gare ke be ga sakka xotte ke xiriyen kamma, ken ni fatilu ŋa. Ke muradu, Allahu taala, anti torono ti hoho ndambe si. I ga ra golli bure be ɲa, ken tugadon pakke, ken ɲan kinniya. I golli bure ni maniya, i ga garen konno nanti, i kunna Alla ro mo ɲa yi, Alla wi kun kanna, anti kun ɲanga kata. Ken ni gare ɲa. Ken ni a du tore digame. Awa iru ga kata ya, ga kata ya, i warna kita laxara kota. انظر كيف يفترون على الله الكذب. An ken nan payindi, kam moxo ga garen ci tina Allahu taala na kudiran kannu koni, nanti Alla ti kun ɲanga katana, i kunna Alla kuma suni. Idan ken ni gare ɲa ha. وكفى به إثما مبينا. Idan ke wase junubu ya a bangante ŋa ni ha. Na garen ci ti Allahu taala yi. A yango wan kanne ŋa a bangante ŋa na xoore ŋa ni. ألم تر إلى الذين Yara ma hayindi kata yommo ŋa. أوتوا نصيبا من الكتاب. Takke kini kuma gelli kitabe ŋa, ken Yahudiya nu kuwayi. Tawreta i da tu, i da famu. A ta xoore ŋi maxa. يؤمنون بالجبت. I wa tonŋonni ti korte ŋa. والطاغوت. A do bore ŋa. Ke yan xa Yahudiyanu ku wa kamma, Makkanko li katiya ni tirindi. To kuro Muhammadu, ko ga dinan cirenni, ko ga killen cirenni, ko ga di halan cirenni. I ti xa kuɲani xa dinan ciren ga ni xa ku Makkanko xa di halan cirenni. Muhammadu ma ɲa, a killen ma ɲa. A ti kumbe gara kitiga xanne koni, i da garan koni. Soro a ni ga tonŋonni ti korte ŋa, a do bore ŋa. Ko be ga ni aljibti, i da ɲa korte ŋa. I da fasara ga nanti aljibti, bore. I da fasara ga nanti attaguti, illa kapen killincu. Wa ke so Yahudiyanu ku maxa. I wa bori batte ɲaana, i wa korte ɲaana, i wa me batta garen kamma. Ken be hay kene kundunŋa, ken ni jukunŋa. Makkanko be na kafiraxun kamma, i ga ke ɲaana, i ga korte ɲaana, na bori batte ɲa, i da kun xa tonŋondi, ni ran ken golle sirondi, na digandi i da ŋani. I ya di halan bono, i digan xannen bono. ويقولون للذين كفروا. I wa tini yomma da yomma kuna kafiraxu. هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. Nanti axa ku Makkanko ku, axa ku ɲa killen ni kanda in killen ŋa, nan xoto yomma ku bene ga tonŋondiri. Ku bene ga ti kun tonŋondi, wa Muhammadu killen kamma, axa kun killen nan pasiya, axa kanda in nan pasiya, axa moxon nan pasiya. I kun ma ɲa, i nta kande kamma, i nta golle kamma, axa ku Makkanko a na ali hala siren kamma, axa siren, xa toxo axa dina ke di, xa maxa tubi na la dina noxondi. Ina ku diga ma kono. أولئك الذين لعنهم الله. A ti ku ani yommu ŋa ku Yahudiyanu, Alla ga di langari i gara konnen cabu de, kafiraxun cabu da. ومن يلعن الله. Sere su Alla ga na langa. فلن تجد له نصيرا. An ta sere kita su be garwa de mana na kisa Alla nga katenga. Su be ga ni la'anu ŋa, الطرد عن رحمة الله. Na lato ni bakka Alla ni mo ken langande ŋa. A ti ku Yahudiyanu Alla di langa, i da ne man na lato. I wa yanga kata no lagara kota. أم لهم نصيب من الملك. Yala taqiyu kun maxa mara indi wa? فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. Taqi ga ɲi kun maxa mara indi, i ma yi hoho kinni soronŋa di. Ay kamana ko nanti Yahudiyanu ku. Mara indi kun maxa wa? Ay mara indi kun maxa wa? Mara ga ɲi kun maxa, i ma yi hoho kinni soronŋa. A ga ti naqira, naqiru ɲa tamaro xote. Xiri ke be ha halle. Ken xira ni naqira ŋa. Ken be ga ni aya ke muradu ŋa, nanti Yahudiyanu ku mara hoho nti maxa. Duna maranten ti kun maxa de. I ku ɲa ga nanti wa duna marana. Hasidunu soro buru. I ma hoho kinni sere. Ke faranna ko to ga Muhammadu maxa alayhi salatu wasalamu, i da hasidaxu, i da xoni ken kamma. أم يحسدون الناس. Awara, wa soron pasidaxunu, wa ke faren pasidaxunu, Alla ni man kamma. على ما آتاهم الله من فضله. Alla ga rubi kene gella fasa mo tawari. Alla da kitabe ɲankanda kamma, na ɲa annabi ɲimme yi, kata taga honda mancuwa, i wa hasidaxunu ken kamma. Ken Alla fasa mo tawari. فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب. Alla ti ken bane heti de. Nabillahi Ibrahima dunkonun ŋa, n da kitaben kini ya, ken ɲa ga ni, na wutu Musa yi, na li Dawuda, Suleiman, ku su ga ken ɲa di, n da ku su ɲa annabi ɲimma na kitabun kini ya. والحكمة. A do hintuwaxu, annabi ɲimmaxu. وآتيناهم ملكا عظيما. N da mara kini, a be xoore ga ni moxo siri. An ga na Dawuda hayi, na Suleimani hayi, i ga ri kita mara yi ŋa. Ken ga bennire. I da hadamarenmu mara a gabe. Yaxaru ɲi maxa a gabe. I da duna xeerin cu kita. I ga na i ga xe faren pasidaxunu Muhammadu, ti a da ra xeeri ɲa da ŋa ni. I na ku xa hasidaxu ke. Ibrahima, Suleiman, Dawuda, Musa, na kun xa hasidaxu. I ra nta yo. Ku be ga ni muradu ŋa, i ga na ti wa xe fare ɲa hasidaxunu. I wa kalla ti hasidaxu ŋa, fonta bakari. Kina da pasangunta wani, a ga ɲaana yemme dangani, a ga na ra muru. Ku benu ga dangi nan xaso Ibrahima di dunkono, a ra pasangunta ko ɲi dangani. Xe fare xa kene ma, a ra pasangunta ko ɲa dangani. Alla pasangunta ko, a wa ɲaana yemme dangani, a ga na ra muru. فمنهم من آمن به. A ti huwa Makkanko ku di, kun toŋoni ti xe fare ŋa Muhammadu, ti xe fare i do silama kun noxondi. ومنهم من صد عنه. I gono xa widi sa, kun bandi baka xe fare maxa, i ma toŋondi wa kafira kun noxondi. وكفى بجهنم سعيرا. Jahannaba ken ŋa se i mbey, a kumunten ga ni. Sa'ira, a kumunten ga ni. A ga soron terin kana kumina kafira kun noxondi. إن الذين كفروا بآياتنا. Yemmu ku benu ga di n ke digan xannu na kari i na kafirinu ŋa. سوف نصليهم نارا. Ya Allah Taala, n ŋa ro na yimbe noxondi na xara kota. كلما نضجت جلودهم. Bire su i hato ŋa na moyi biyendi. Yimbe ŋa na bi na bi ma ga moyi. بدلناهم جلودا. Ni haraxu hato tana yi. غيرها. O ga na ke tana ŋa de. I wa yimbe noxondi, yimbe na haten bi na bi na bi. Ke ŋa na birno ŋa, na hutana wara batendi. Yimbe nda ken xabi. Go kundu ŋa doro bada bada, i nta bakka, i nta kalla. ليذوقوا العذاب. Na ke ɲaana, kudo ne yangan xate, n temu. Kafiraaxun ken ke, an da nta manda de. A tu ga man hosi, yimbe ɲani ha, arno bis kafiraaxun ŋa. إن الله كان عزيزا حكيما. Allah Taala xeli gondana ni, gemudindana ni. Ho honda na roy ke ɲaana. A ga na fu ɲa ke ɲa sirenni. Kafirun tugadon pay. I do ho honta ba ke tugado, ke na tugadon po sirenni kafirun danga. والذين آمنوا. Yemmu ku benu ga tonŋundi. وعملوا الصالحات. Gara golli suro ɲa. سندخلهم جنات. Ŋa kullondini arjanna kanu ga bun noxondi laxara kota. تجري من تحتها الأنهار. Lambun ga banga wurno kanu kure. Xati lambe, dolo lambe, yage lambe, ji lambe, a do hotana fu ga ba, u ga nta kentu de. Kentu wano. خالدين فيها أبدا. I na duma noxondi abada abada bakke ga nta di. لهم فيها أزواج مطهرة. Yaxu i maxa kuncennen ga ni. Yaxarun ladan tano ŋa, tanjin tano ŋa, gonne bangen tano ŋa, mexe dambe sun tano ŋa. Na ke, mexe dambe sun ta di. Yaxaru benu ga no ŋa, kun yaxaru mutahhara, Alla di sonondi, mexe ho hontiya. وندخلهم ظلا. Ya Allah Taala ni rondini sira hure. ظليلا. Du manten ga ni moxo siri. I wa noxondi abada i nta bakka. Kini Qur'ana ali halanga. A ga na kafirun xibaaren ko na di yangan xatayen ŋa. Ku benu ga tonŋundi na golli siri ɲaana kun xa tugadon ko ni ken ni arjanna yi. Ken ni a no kanu yello tonŋundi ye ni a do golli siri ɲaŋendi. No kanu di kafiraaxun ŋa. Arno ka yemmu ŋa ku benu ga tonŋundi ga golli siri ɲaana. إن الله يأمركم. Allahu Taala wa xa ku ɲamarini. أن تؤدوا الأمانات. A ga na sagaranta honun kini. إلى أهلها. Kati dunkonun ŋa de. Sere ga na saga ŋa na tambora ŋa, an na tambon tuga, an ga na ho kita. Sere ga na saga ŋa na ho gari ha ŋa, an da ra mura maxa, an na kinai. Ho honda be ga saga ŋa na ranki tendi, an na ɲa dunke. Ken mana ŋa nubiya, an na iya ga seren kamma. Tambo ga na an na tuga. Kitira ho ga an na kina kamma. An na maxa jambanta kunya, an na maxa dambaranya. Xa ho ga na yan kasabun ŋa. Faaren ga ri Makka alayhi salatu wassalam, a di kaba xarle meɲi Usman ibn Talha kitten noxondi. A tana kini a bara. Dara e forsi ya xena. Ke bire ŋa faaren da laqi muɲi, na do ale ko noxondi, na tali nonga. Sara ga bakka, Alla ke yan kanda kamma. Nan tinke Alla Taala ŋa ɲamarni. Duntinga ku ŋa an na sagandi kati kamma ŋa. Ken ni xarle me ki an na kin Usmana. Sene ŋa sallallahu alaihi wasallam, Abu Ali kaba noxondi, xarle me ŋa da kin Usmana. Usmana kelli ŋa ŋa moxo siri, maga tubini ken kota ŋa. Kena yan kasabu ŋa. Xa ke bana hetire. Ho ho ga ni sagara ga tahiya. I ga saga ŋa na kellan kitendi. An na ɲa a dunke. Tambo ga ni an na tuwe kamma ŋa. I ga ho xari ha ŋa. I ga na mura maxa na sagandi. An ya wa duntenŋa ya jambanta ko an na ta ke monda. وإذا حكمتم بين الناس. A ga na kiti sorondo me na gani. أن تحكموا بالعدل. A ga n kiti telonta ko ŋa de, a ga maxa ɲengena ko sira su gare noxondi. إن الله نعما يعظكم به. Fonciro, ku be an daga ken ko mina ko ŋa ju tiga ŋa de. Waju. Ho honda be, an daga ken ko no wajinde, wajinen posirini. A ga na ko nan ta kan telongo soro me na gani. Kitendi. Sere ga na kitira ho kinanga. A ga na ŋura maxa, an na sagandi katay. Ke ga yan kabira be, faaren ga da xarle men kina ya alayhi salatu wassalam. A ti xarle men lega. An to kan kitendi abada. Abada. Sere sunta bo sananga madu toro yemme. إن الله كان سميعا بصيرا. Allahu Taala ni mukana yi ŋallana ni. A wa ga diga mu ku wa ga gollun ŋalli. يا أيها الذين آمنوا. Alla ta ko ɲamu ku be ga tonŋondi. أطيعوا الله. Alla ta digan kanne le ga maxa soxi de. وأطيعوا الرسول. Far digan kanne kana ga maxa soxi. Muhammadu, ga maxa soxi de, alayhi salatu wassalam. وأولي الأمر منكم. A ga bisano be no ga ni silaminu ŋa. A ga ni digan kanne le ga maxa soxi de. Inu sikkiya ko. Nanti a ku mene ga tonŋondi kana da digan kanne le ga. Hillandi kana faren digan kanne le ga. Alayhi salatu wassalam. Sikkandi a ti a ga yimmanko. Kan yimmanko a ti minkum. Ku benu ga na ga yigoy silaminu ga ni. Mais kahiri ga na ɲi manke ke, ken ta gemme de. A ga na xiri kata kahira, a ga na ke da, ken ta gemme de. Har silami nda ɲi manke, a ga na ŋara Alla kutay, an ta gemme a na digan xanne laga. A ga na tana wajibi toxono ŋa, an ta gemme a na digan xanne laga. Xa i manke na, i manke ŋa, a da ŋara xoy, hube ga ti harame ya, ken ɲa doro. A da na xo toxono, hube ga ti wajibi ya, ken toxono ŋa. Famu. O wara digan xanne laga, na faxaran digan xanne laga, no yimman kon digan xanne laga, o wa ɲaana xeerin noxondi, o wa ɲaana jamun noxondi. فإن تنازعتم في شيء. A ga na me sexu ho fanda bel dinan xibaren di. فردوه إلى الله. A ra ken cagandi kata Allahu Taala kitaben ŋa. والرسول. A do faren ŋa gella ga biranta ko noxon na, dai faren ŋa fati kan sagandi kata a digan xannen ŋa a sunna ŋa. إن كنتم تؤمنون بالله. Gelli tonŋonde ga ku biti Allahu Taala. واليوم الآخر. A do laxara kota, xa saxunte ga ken ŋa xoni. ذلك خير. A ga na sagandi kata Alla ya di faren ŋa, ken ɲa ni xeeri xoore ŋa, ken ɲa ni jamu ŋa, ken ɲa sirenni. وأحسن تأويلا. Ken ɲa lagarun cirenni. Xibaaru su ga na xa maxa dinan xibaaren di. Xa ga na me so xadi. An na maxa ti o ku soron na ɲaana kunduwa, o ku xaranmoxo ti kunduwa, ke a na ku killen ŋa di. Ho ga na ɲa kundun ŋa su, a xa nta gemme, a xa nta me faamu. Xa ga na me so ko ho honda me so dinan xibaaren di, a ra sagandi kata Alla kitaaben ŋa. Faaren sunna ŋa. Xa ga na ɲa kundun ŋa, a xa wa gemme, a xa wa me faamu, ke ɲa lagarun cirenni. Ke ɲa ni barka ŋa, ke ɲa ni golli siren ŋa. ألم تر إلى الذين يزعمون. Yala ma hayindi kata yomma ŋa, ku ŋa jamuntanko no na garantanko. أنهم آمنوا بما أنزل إليك. Nanti kun tonŋundi to ŋa be ga yanqa an kanma di, wa ŋa kono gari ya ke ma tonŋundi. وما أنزل من قبلك. Ku be ga yanqa an ken den kane, kitabu ya, i kun tonŋundi na tigen xay. يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت. I wa ra murunu, an daga kiten kutu, taxuti noxun ŋa, ken ni i xirise ke yi, Ka'bu bin al-Ashraf. وقد أمروا أن يكفروا به. Alla ri ɲamari, an ti be ga na taxuti ŋa, i na ken toxono ŋa, i n kara di, i na na kari, xa i ma ken ɲa. ويريد الشيطان. A ti xonne ŋa seytaane ke ŋa ra murunu. أن يضلهم. Ni sankundi. ضلالا بعيدا. Sankuntaxu be a do tonŋu ŋa dato. A ti Alla Taala da kida ŋa ni ya, ku be ga ni taxuti ŋa, i na ken toxono ŋa. Taxuti ni mani ya, nan dangi haqqen. An mi hadamaren me na ken batu, gare ya ke maxa, ken ni taxuti ɲa yi. A ti na ken toxono ŋa, xa i ma ken toxono ŋa de. I ɲaxandon xote. A ya xasira kama, munafiqi ɲa ga ni, a ga ra muru nanti kiten ŋa ken nan kuti, Yahudiyanun Christian noxun ŋa, ku da na suro fe laga, a gare kana ken ɲa tonŋun ŋa. Ken xibaare ga kiɲe Umar ibn Khattab ya a da kari. Ken xibaare kiɲe faaren ŋa, ho ho ma bugadi, a yon kiɲa xahun ŋa. A ke sangi deni kina digande pen. وإذا قيل لهم. An da ko ne kunda ŋa nanti. تعالوا إلى ما أنزل الله. Ari katta ho ŋa daga dubi an kalli ke Qur'ana, xa na ken daga ken nan ki daga do mena gane. وإلى الرسول. An da kalli katta faaren ŋa Muhammad alayhi salatu wassalam, an ki daga dangani. رأيت المنافقين. An munafiqunu ŋalli. يصدون عنك. I na balli bakan ke maxa. صدودا. Balli be xote ŋa ni moxo siri. I nta ri i ni halle ko i ni ya. فكيف إذا أصابتهم مصيبة. I kun ŋa di hala ɲaana kan moxo, bire be masibu ga ni kita. بما قدمت أيديهم. I ga ra Alla kuta be ɲa ti kitun pilli ya, i hadi hala ŋa bonno moxo siri, i tugaru ni i be ɲa yi. ثم جاءوك يحلفون بالله. Ken palle i na ri katan ke ŋa nan kuna gare ya maxa ti Alla toxon ŋa. إن أردنا إلا إحسانا. I wa ti no gare an tanan noxun ŋa, an daga kitin kuta noxun ŋa, o ma kiɲa ko sabara ma ga na siron taxu. وتوفيقا. A do gemme. O ga daga an tanan noxun ŋa, o na munda na kitin kutu, o ga gemme moxo be doro, a do siron taxu do mena gane. Ya garon ko no doro. أولئك الذين. Ku ɲa ni yommo ŋa. يعلم الله ما في قلوبهم. Ko gi sonde mendi munafiqun ŋa Alla wa tu de. فأعرض عنهم. Munafiqun ko an ke nan balli bakki maxa. وعظهم. An ni waju. وقل لهم في أنفسهم. Diga man na ken ki yonkinundi.